Lopata Jacksona Mercera Narazila Nazim Sluzem Zvukam, Jako by Se Lamala Coast, Triroki Odpobu Jehozeni Adisari, Kataru Nikti Nemol Pochavat, Triroki Venitrani Smarti, Mela JC to bite Catherine, Zaseptal K Narobku, Mel J Sem to bite Jamisto Tebe, Tenochi Zaklepala na Dvere Jehostodoli Zufala Zena Sedvema Hladovimi Detmi, Akadis Mali Klapeko Tevle Lusta Azazpivalu Kolebavku, Jen Jacksonova Mrtva Zena Znala Melodie, Keru Slozila Projejic Mrtvi Narozenu Deseru, Jacksonov Zimmersli Svetse Rospadl na Kusi, Nez se do toho pustime, kliknete na klasitko, prilasitse ke odberu a na dzwonek pro oznameni. Tento pribe wasnici tym najlepszym sposobem. Zostańcie aż do końca. Slibuji, że to stoi za to. A napiszcie mi do komentary, ze którego miasta se divate. Szczęśliwie, jak daleko se tento pribe dostan. Ted zakme. Jackson tady se zabijes. Jackson Mercer nezvedl osi. Proste dal zabodoval lopatu do zem, která se nektela vzdat. Pot mustakal pozadek navzdory montanska zim, zemi že zmysla na kost, rekl Caleb Stone a přiblížil se, že hoboti krupali ve snehu, tu prese víz. Celé dopoledne se snazím zasadit ten růzový ker. Milovala růz. Catherine milovala tebe jeste vika nektela, by abis umzl na habitov. Jackson konekni prestala podival se na svého predaka, svého pritele. Který tam stál s obavami vritimi do každé vrasky na jeho 70 tváři. Kobych tela Calebe, rekni mi tu, aby te viděla znovu zit. Jackson se horse zasmal, toleže zivot. Každou nedeli sem chodit, mluvit s kusem kamene, snažit se pestovat kvetiny v zamrzl zemi. Ukazal na dvořit narobky, Catherine Mercerova milovaná manželka. Lily Mercerova narozena a zemřela 1285, tuže všechno komi zbylo. Mas rank, mas lidi, kterým na tobě záleží. Nemas nik, Jackson odhodil lopatu, nemám nik, na sem by mi zalezelo. Caleb otevřel usta, ale pak zase zavřel. Místo toho se podíval na stmavující oblohu. Blíží se bouře, silná bouře, musíme jít. Jackson šledl. Zí severu se valili mraky, teskezli jako sodisi zlodehy dobytka. Joe, dobre. Zvedl růzový ker, stel zabalený v pytlovine, uz umirající v kladu, a polozil ho na Catherine narobek. Vratim se v nedeli, rekl tise. Sesta zpět na rank, broken creek trvala dvakrát dele nezmela. Vítr Jim fukal sní do tváři. Když se hlavní dom objevil skrz bílou klonu, Jacksonůz temenesetil Rus. Budem tu nekolik denaj zavati snehem. Krysel Caleb presbyter. Možná i nekolik týdnů. Mne to nevadí. Jackson nemohl rád, když ho někdo obtazoval. Zadní sosede s kastrolky a letosti. Zadné dobré minené vdovy zim města, které mrkají očima a mluví o tom, že kas jit dal. Jako by Catherine byla spatna investis. Mel by se odni odputat. Ustajili kon. Jackson miral ke domu, když ho Caleb chitil zapazi. Martha ti neshala gula sama o tebe starost. Rekni ji že jsem v poradku, nedzi v poradku. 3 roky ti není dobré. Jackson vytrl ruku, že jsem nazivu. Tuže visi kose deštit. Vystupil po schodech na verandu, oklepal snič zibota vystupil do tepla, které vnímal jako obvinění. Dumbil prilis velký, prilis prázdný, prilis plný duchu. Catherine navla v sekční pokoje, KDYZ pred peti letidom rozirovali. Další loznis pro deti, o které se modlili. Věci kuchin, KD budu usit the seri varit. Široká veranda pro letní vesery s vyhledem na západní slunce. Výsekní tajsná, že jsou ted pobeni. Jackson si nalozil polevku do misky. Jedl ve stoje u okna a sledoval, jak bude polkuje svět. Umýval misku, KDYZ tu usli sel.
Klepani ne nadvea ale nas todolu. Jackson stunnul anas lushol. Zeis to bailo slicet. Nalihev zufale mosnas lodeji. Minulo jaro melipotize nebo nejex vire ledagici ukrit. Popadl pusku. Oblikel si kabat avisel dobure. Clad hosasal jaco pest. Videl sotva natrimetri. Ailes pusku vi pohotovosti se vidal que stodole. Klepani seos valos novu. Jackson dosel que devem. Zvedel pusku a otevrelje. Stala tamzina. Column vaseti let. Es temavimi vlasi prilipenimi que lepse. Es osima rosirnima hruzo azimu. Zani stali dvadeti. Holchika asi sedmileta. A klapek nane vis petilti ti. Klap kovi no hibaili zabalene do pitlovini. Prosim. Rekla zina. Placem klidnim navzdori klepagishim zubum. Muzeme prespat vevasi stodol. Gen deneska. Du rana budame prik. Nik nukradnim. Jackson Zeral. Kedo sakra sestuhes det mi vi snehov buri. Mali chlapek setrasel taksilne. Zemu vibrovalo seletelo. Jackson ustupila otevrel dever dokoron. Zene se prekvapenim. Ulevu apodesrenim najednu rosiriliosi. Ailene vahala. Sebrala deti a prosla kolemne do stodoli. Jackson povezil lucernu. Zena uznala deti do zadni kasti stodoli. Ko nejdal odnej. Alistel viu kritu. Chitra zena vubek honeznala. Seldo skladu. Vzaltri konske deki apolozilje tak abinane dosala. Drzel se viod stupu. Pusku mel na ochich. Ale nemeril na nikoho. Dekuji. Rekla a zabalila trasusi sedeti dodek. Ochazime zasvitani. Jackson se podival kedverim, kade se us hromadil sni. Blizi sebur. Zustanete dokud nepresten. Neximan musnu. Nenabidul jeseman musnu. Nabidul jesem pristresi. Podival se jido osi. Tujen neko jineho. Neko se vijeji tavaris menilo. Mail volneni. Jednu prikivla. Jackson se otosil abiodisel. Pak mali chlapek vidal zvuk, kitiri mu zastavi sa jesi. Brukani, ne gen tak neshaka melody. Kathrinina ukolebavka. Pisen, keru slozila, kediz bila tehotna. Melody, keru brukala, kediz sifla di labricho. Melody, kerus bivala, kes umiralas lilivi naruchi. Pisen, keru nikto gini na svete neznal. Puska vi klusla Jacksonovi ruku a dopadla na podlahu stodoli. Pane. Zina viska sila na nohia vijejim hesesnel alarm. Kosedeje? Jackson nemel nuvit en menol dichat. Stodola se naklonila na stranu. Jes dranani? Mamneko ho zavalat? Tapisen? Jeho hlas znel kraplav. Gese tu pisen nausil. Zena se podivala na tlapsea pakspet na Jacksona. Jaka pisen? Ta kerusi bruka. Posluchala zavtela hlavu. Nevim. Spiva jiwoz od malika. Proc, company, kedo jeste? Zeptal se Jackson. Zina zatnula selist. Nikto, kede, nikto, odku jeste? Zichodu. Kam mirit, na zapad, tuneni odpovd, jetu jedina, keru dostanete. Pritala deti bliske sobe, ojede medded, jestli state, Stacy richt. Jackson se podival na tlaps, keti stale brukal se zavrenima oshima. Ta melody, Kathrinina melody se visnasela kladnim vsdukem jako duk, do domu. Jackson se slicel rikat, meli baista jit do domu, tedi namje dobre, ne, jeho laspil nini pevni, neni, teploti klesaji, deti tu venku nok nepreziji. Zena ho studovala, zvazovala moznosti, positala rizika, mala holchika kaslala, flubose kraptiv, dobre, rekla zina tise, ale nebudeme vampritovat vik nezjinutni. Jackson prikivil vzal pusku a poshoden. Musis chodit, zeptal se klaps, dajte prikivlo, ale kadiz se pokusilo vestat, podlomila se mukolena. Jackson nepremislel, proste klaps zvedel donarus. Dajte bailo leka, prilis leka, kosti muostre tlasili do Jacksonovi hrudi, atabuzuseni, Boze, Tubuzuseni, Pokra Cavallo Primo u Jacksonova Ucha,
Probojowali se bury domu. Jackson kopl do dveří a otevřel dže. Caleb vzhledl od onia po jeho zvrasnén tváři se rozlil sok. Nasil že jsem že ve stodol, řekl Jackson strukně a položil klaps na zem. Toliže uvědomil si, že nezna dědičče jména. Sara Benetova, řekla Zena. Tolešu moji surozenci, Emma a Thomas. Caleb Stone. Starý predakce rychle vzpamatoval, pošte se orat. Suče oblesení že v zadní místnosti, židlože na sporaku. Zatímco Caleb pomáhal Sarah s dětmi, Jackson stál u okna a zíral do prázdna. Thomas. Klapek se jmenoval Thomas a brukal Katherininu ukolibavku. Ton za tonem, presne, správně. Jackson se otočil. Caleb stál v dverích s vážným výrazem. Kosetu sakra deže, slyšel že si ho, slyšel ko? Toho traps, Jack si bruka. Caleb se zamrasil. Nevsimul že jsem si. Prok? Jackson zavtel hlavu. Nick, tuže jedno. Ale nebylo to Nick. Bylo to vysekno. O 20 minut později byli děti suče na jadín. Emma seděla u stolu a vážným pohledem versi sledovala. Thomas uzbylo spali a šuleni v zidli, která byla pro něj příliš velká. Sarah stala u one, ruce ovinuté kolem salku kavy, ramena z tutla napetim. Nemohu vám dostatečně poděkovat, pane mesere. Řekla, ojedem, Jacques mil bure pomín. Kam máte namireno? Zawahala, du idaha. Majt tam rodinu? Les. Jackson to videl widzisz osić, ale nupozornil Gina tu. Zimże tu jest dwema detmi druga cesta. Zvládnem tu. Jesu to was deti? Może surozans. Matka zemreloni. Otek pred dwema týdny. Jedno ducze slova, el spusob, Jackimże rekla, bezwyraźny, bez emocji, Jacksonowi napovedel, ze za tym przybehem se skrywa mohem wik. Muzete zustat, dokud se pokasi nevidjasny, rekl, prok. Sarah se mu podivala primo do oči vyzývavé, neznate nás, mohli bychom být zlodeji. Mohli, ej nečte. Jak to vít? Protože zlodeji nezadadži o povolení a nezabaluji dete mnohý do pytloviny, aby jim nepoškodili boty. Sarah zrudla, odvratila pohled, než mi připad pro charitu, to že jsem nerekl. Jackson presil ke sporaku a nalil si kavu, nabízím vám při stresi. Ko es nim udelete že vás vek. Švili milsela pak rekla dekuji Jackson. Zvuk jeho džmena vidědím hlas vyvolal v jeho hrudi podivný pocit. Přikyvala odezl do svého znis, oprel se o zavřen dveře tese díkal. Ko se to sakrodelo? 3 roky byli uvnitř motvi. 3 roky delal v sekno mechaniky. A Ted byla v jeho kuchyni zena, a v Katherinén pokoji deti. A jedno z tek deti si brukalo pisniku, Keter melapatrit lily. Jackson přistupil ke oknu a zíral na bury. Catherine, zaseptal, že si tu taj. Víta výval, zadna odpoved, zadny odpustení. Ale nekde vidom si Thomas brukal a Jackson se nemohl zbavit pocitu, že Nick, absolutně Nick, se nestalo náhodou. Probudili ho hlesi. Jackson se posadil dezorientovaný. Se dosvítání pronikalo oknem. Bury pominula. Pak usitil vuni, kavu, slaninu, chleb, vune který v svém domě zazil už 3 roky. Rychle se oblekla vysel do kuchyny, kdy Sarah s energiku účinnosti varila. Děti sedili u stolu. Emma setla starou knihu. Musela Gina žít. Thomas sledoval Jacksona svýma 2 starýma očima. Dobré ráno, řekla Sarah, ani se otočila. Doufám, že ti to nevadí. Myslela, že jsem. Že si vidělam na naše živobytí, tu nemusíš, ale musím. Její hlas byl jako železo obalené sametem. Neberu ani zbytečného dala nazpět. Jackson tu hledos poznal, sam mel, kdy wise byl mlady a budoval tento rank z niso. Kava se hodí, řekl. Nalil si salek a posadil se. Emma na neď vrchla plaky pol da vratila se ke své níz. Thomas ho vasak sledoval tak intenzivním pohledem, že Jacksonovi naskosila husí kůze. Pan Jackson řekl klapek na jednu, Jen Jackson.
Jackson, zenal jeste moji maminku, Sara se prucho tosila od sporaku, Thomasi ne. Tu jevi poradku, rekl Jackson. I kadiz mu busilo sad ca, ne sinku. Tavoji maminku jasem neznal. Proc? Thomas naklonil hlavu a zamyslel se, protose se mi vsera vi nočis dalo o te pani kos piva. Vi kuchini nastalo ticho, Jackadama. Serahin hlas bil napchati. Ta se zlutimi vlasi Jacko slunekni papraski. Zbiva kuzelnu pizan. Jehutmave oči se upreli na Jacksona. Rekla mi, ze jeji smutni, protos di zemrelo dajte. Rekla, ze jeji dite segmenovalo lili. Kavovi salek vikluzul Jacksonovi zi rukia rozbil se na podles. Sera uzbila vi pohibu, popadla Tomase a otala obedeti za sebu, ned pujdeme. Omluvam se, nevim ko tu, ne. Jackson vestal ruse mutrazli. Niochazete. Pane mercere nevim ko sedeja, ali moje zena sigmenovela Catherine. Slovazi nejvi letela, mela blond vlasi. Zemrela pred tremi leti pri porodu nasi disiri lili. Seras bledla, pisen, kerusi vas brata bruka, slozila moje zena pro nese dete. Nikto gini tu pisen neznal. Nikto. Tuneni mozne, ne tuneni. Divali sina sebe prez rozbiti salek, rozlitu kavua nemoznu pravdu, kera visela mezi nimi. Ta pani rekla geste neko, saseptal Thomas. Vzichni sina nej podivali, rekla ta pisen jekuzlo keres po juge sudsii, ai kadija sudaleko od sebe. Podival sina Jacksona, rekla, vi potrebujete nasa mai potrebujeme vas, tak funguje rodina. Jackson sitil, Jackse mu pod la muji kolena, a shitil se okraje stolu, pane mercere, serahin flaspil te gemne si, jestevi poradku? Nevim. Jackson sena ni podival, opravdu sena ni podival. Videl strach pod silu, visa pani pod pichu, modrinu na jejim predlokti, o kede si mislela, zesi gi nikdo nevsum. Pred kim utiket, zeptal se tize, seras bledla, nevim company, ali vite. Utikat est dvema detmi visnehov buri, tu nikdo nedela pokud neni zufali. Odnosel se, nebo videsini. Tedse trasla, prosim, neptaite se menaveci, nactere nemuzu odpovedet. Nemuzes nebo nexes, zalezi na tom, ano zalezi. Dever se roslitli, Caleb tamstal pokrati snehem, teste deichel, Jackson main problem. Jakey problem? Jesti, trizi nish jedu zi vichodu jedu rikli. Sarah vidalas vukjakos ranenas vae, ne geste nas nemoli najit, kdio. Zeptal se Jackson, go prejizdi. Sarah popadla deti astresila jedo zadni misnosti, shuvete se, nevichazete ven at usli site kokoli. Sarah tedema, divka popadla tomase a utikala, Sarah se otosila ke Jacksonovi on poprave uvidel vi jejich osich sisti strach, Gemenige se Victor Blackwood, jet speculantis pozemki lichvar monstrum. Jeji la se trasel, muj otek mud luzid penize. Cadiz tata nemol zaplatit, Blackwood munabidel dohodu. Mi, vimanu zadlu. Jacksonovi stutla krev zilach, tujotek sulasil, muj otek odmitel, druiden rano ho nasli obesene ho vi nasi stodol, sevrela celisti, rekli tomu sebevrazda, el tai tomu neveris. Vim ko jesem slisela predchosi nok, vim ko Blackwood rekl, tak sionak dostanu, komi patri. Podivala se smerem ke zadni misnosti, kede se shovavali deti. Thomas je videl hadatse. Videl, Jack Blackwood uderil tatinka. Je jedinim svedkem. Jacksonovi to doslo, takse Blackwood hoshe zabit. She nas vsekshni. Mi protos jesem jeho majetkem. Deti protos Jesu svedki. A ted. Jeji hlas lomil. Ted zabishe tebe protos jeshinam pomol. Attus kusi. Jackson, tai to nechapis. Vlasni serifa sutse polovinu okresu. Janedok nutelni. Mosna. Vetvem okres.
Jackson presel ke skrinces branemi a zakal na bijet puski, adli tolejo zemi montania na mem pozemku dżemja zakon. Caleb us kontrolował swo brokownici, us j to dluho, ko jesem se poradny popral. Vdva jeste sileni, zvedla sera las. Jesu tam tri, ozbroheni, nebezpekni, a vikranitu, ko jemoje, rekl Jackson prosta. My nesme tvoje, abis nas kranil. Jackson se kenio tosil. Tak ko jeste, otaska viselevev zduchu. Sera otevrela usta, pakje zavrela. Odpovne prizla, to jesem si mislel. Jackson ji podal pusku. Vis, Jack seis timza kazi, shemzena ne invalida. Samozre mezevim, doble, zustante uvnita, krante deti. Pokud se situace josi, tu se nestan, prerusilji Caleb. Protoze jesmelizli viknes vejpadam. Jackson se temer usmal, to JSME starusi, to JSME. Zvuk kopice priblizoval. Jackson si kontroloval pistoli, nabil dalsi naboje a geste jednu se podival na Sara. As bude povesem, promluvíme si o te písni. O tvé moci, o tom, proktidaliti klapek sní o mi mrtví zene. Jeho las žeml, o tom, prok jesai první vek, na které mi za poslední 3 roky zalezi. Sara vykulila oči, ale na vik nebyl kas. Dusot kopit ustal, nekdo zabusil na dver, otevříme sere, vím, že tam masnas majitek. Jackson se podíval na Caleba, starý muž přikývil. Jackson otevřel dveře. Na verandě stáli 3 muži, ten výpredu byl vysoký, měl stříbrné vlasy a byl oblesený příliš elegantně na rank. Měl chladné oči a gesty chladnější usměv. Victor Blackwood, řekl muž hladce. Myslím, že máte někoho, komi patří. Nevzpomínám si, že bych někoho vzal, odpověděl Jackson, a že jsem si sakra jistý, že nik na mém pozemku vám nepatří. Ta dívka, Sara Benetova, a taj spratky, které unesla. Unesla? Jacksonův hlas byl ledový. Tu Jesu její sourozenci. Podle zakona ne. Dluhý jejího otce presli po jeho smrti na mi. Tu zanudě i opatrovníky právo. Takhle opatrovník ví nefunguje. Funguje, když vlastní cudze. Blackwoodov úsměv se rozsíril. Dám vám jednu šanci. Posledně ven. Nikomu se nik nestejn. A když odmítnu, pak podpalím tento ranky s lidmi vínem. Za Jacksonem uslyšel Sara, Jack průče vdechla. Jackson si Blackwooda prohlédl vítek chladných očičů viděl pravdu. Tento muzu de la presne tu, sim vyrozuje, víte go. Řekl Jackson pomalu. Ko kdybychom tu probrali, jako civilizovaní lidé uvnitř. Blackwood primhuril oči, myslíš, že jsem hlupý. Myslím, že jsi dost chytrý na to, abys věděl. Že vypalení rans vyvolá otázky. Masalov, federální vyšetřovatel. Jackson se nenusin oprel o zaruben dveří, ale gentlemanska dohoda obchodní transaks tuže neko jiného. Viděl, Jack Blackwood kalkuluje. Ten muž chtěl Sara, tu bylo jasné, ale chtěl take legitimitu. Chtěl si zachovat svou respektovanou fasadu. Dobré, řekl Blackwood nakonek. Ale moji muži zůstanou ozbrojeni. Jinak by to nezlo. Jackson ustupil. Nechal je vědět, byla to nevěcí saska jeho života. A když Blackwood překročil prás na jatými zabijáky za zedi, když se Sara přitiskla ke zdi s vrazným poledem v očič, když se z zadní místnosti ozvalo Tomasovo brukání, ta nemozna, krásná, dortiva melody, Jackson merce se rozhodl. Tito šizinči, tato zlomena zena a tito traumatizované děti, Ted patřili jemu. Jeho, aby je chránil, jeho, aby za ne bojoval, jeho, aby za ne zemřel, pokud by na to přišlo, protože je poslala Catherine. Ted tomu veril. Poslala je prostřednictvím své písně v Tomasových snech. Poslala je, aby ho probudili, aby ho primli znovu zit. A at se propadne, jestliže neča odvest nežakému vrazdísimu ličvari. Kavu?
Nabidol Jackson Blackwoodovi, hlasem przyjemnym jako nedelny MC, tu si dam libet. Razakala a Jackson Mercer, zlomany rancer, který while tri roki uvnita motovi, seldo toho napolno. Kavova konvistala mezi nimi jako nabitas bran. Jackson nalil tri salki, pohibi mel pomalea promislin. Blackwoodovi muzi stali po stronach dveří, rusna pistolich, Caleb staliu karbu, brokovnici lezern vivna ruchi, Sarase pritiskla do rohu a očima tekala mezi Blackwoodem, a zadní místnosti, kde se šovovali děti. Mas tu hezké místo mercere, řekl Blackwood a usadil se do Jacksonova kresla, jako by mu patrilo. Čo vás tu dobytek, vajnosný podnik. Dost vajnosný? Musí tu být ele osamele, takový velký dom, zadna zena, zadné děti. Blackwood se usmál od učiké uču. Tragedy. Strata rodiny člověka znehisti. Jackson zatnul šelisti, ale hlasy udrzel klidný. Ko presne šete, Blackwood, tu kože može, že to jednoduše, ta dívka říká zineni vás. Ta dívka jezmatena, tu s lidmi dela smutek. O tom vys vsekno ze? Blackwood uzakal kavu, Gegiotek pred samarty podepsal dokumenti, pravní dokumenti, které mi prevadejí opatrovnictví NAD detmi. A kose taj sera, ta sulasilas nasi dohodu zi vlastní vůli. Tu je les, Sarahin hlas praskal Jacobik, nikti jsem esnisim nesulasila. O patron, draha, hysterika ti nepomuze. Blackwood se nani ani nepodival, vis, mesere, toleje tu, esim se potikam nestabilní zena, která vznasedí divoka obvinění, bremeno pro sebe iti uobohe deti. Tak prokči šrejz, zeptal se Jackson tise. Občanská povinnost. Nekdo se musí postarat o nešťastné. Blackwoodovi oči se zaleskly, a já jsem velkorysý muž. Že jsem ochoten odpustit dlu, postarat se o děti, dát Sara respektovan postavení jako mezene. Vecina zen by bajla za takovou příležitost vdekna. Zi zadní místnosti se ozval zvuk, který v sekční zimrazil. Thomas si brukal. Štěžná melodie jazzna, sladká a nemozna. Blackwoodovi oči se zuzili. Koje tu? Jen dětská písnika, řekl Jackson. Řekni tomu klukovi at prestein, že to otravne, že mu tiri roky a bodži se, nik mu nereknu. Blackwoodova příjemná maska na okamžik skluzla. Po jeho tváři se míhlo neko chladného a osklivo, dle šibu mercere. Mezujete se do věcí, které se vás netýkají. Tom se majlit, Jackson se naklonil dopredu. Všechno, ko se deže na mém pozemku se mi týká. A ti tři lidé jsou ted pod mu ochranu. Pod vasi ochranu? Blackwood se zasmal, ale ví, že ho smíču nebyl zadní humor. Myslít si, že můžete ochránit. Taj, který že si nedokázal ochránit ani vlastní zenu? Ví místnosti nastalo ticho. Kalibovi zbelili kluby na Rus, kterou svíral brokovnici. Sara se zatadil decha Jackson positil, jak se vinem neko zlomilo. Neko ko bajlo tri roky zamrizl. Vypadni, řekl tise. To si nemyslim. Ne bez toho, proko že jsem přizel, řekl že jsem vypadni. Jackson vystal a ruka mu skluzla ke pistoli, máste se veteran neste vyhodím. Blackwood se nehýbal, zabít mi a pověsíte. Moji muži budu svědčit, že žíme kladnokrevně zavrazdil. Zakon te neochrání. Možná, ne, ale zemru s vědomím, že Žižiče nedostal. Blackwood lucidel na Jacksona posital othodoval. Pak se usmál, miluježdí. Ko, tu dívku, miluježdí, vidím ti to na očič. Blackwood vstal a prosil si kabat, proto se čova slupe, proto si myslís, že kýždí zakranis, nežak tu vinaradí tu, že ší nezakranil svou zenu, omezenenik nevis. Vím, že zemrela, protoz, že si tam nebyl. Vím, že tím positem vejný zížes každý den. Blackwood se vydal ke dverma jeho muži mu ulnuli, aby mol projit, a vím, že ta vina te ozlabuje. Zastavil se na prahu a ohledl se na Sara. Dam ti 3 DNY drahusku. 3 DNY,
abis prizel ke rozumu avratil, kojesiu kradl, potom prestanu bidza devorili, jeho poled se presunul na Jacksona, v Sični, ke doti pomahali zemru, počinaje det mi. Pak byl prik, jeho boti dunli po verande a dusat kopitsis traselvi dulce, Jackson zůstal stát jako zmrazený, dokud zvuk úpln nezmizl. Pak mu podklezli nohy, sesul se do kresla a ruce mu trasli Jackson, Caleb flas byl jemny, JC v poradku sinu, ne jsem v poradku, Jackson se podíval na Sara, ko jsem to sakra udělal, zachránil jsi nás, její hlas byl sotva slyšitelný, prok, nevím. Alivis, Sara se přiblížila a klekla si vedle jeho zajdl, rekni mi prok. Jackson se jí podíval do očí, se do zelenic jako zimní obloha plena slzí, které nenechala spadnout, protos Thomasní omezené, protos si bruka její pisen, protos když se na tebe podívám, cítím neko, že jsem si myslel, že zemřelo před 3 lety. Zavtel hlavu. Protos jsem unavený z toho bytu vnitřmrtvý. Sara ho vzala za ruku a pevně ji stiskla. On te zabíže, tu vize. Blackwood nedává virusky, které nedodzi, a to zkusí. Jackson, ne. Jeho hlas byl nyní pevný, rozhodl, že jsem se, nevzdám se. Dvě zadní místnosti se putevřely. Emma vykukla ven, že mala tvá byla bleda strachem. Že tenzli pan prajk, že prajk slatiko, rekla Sara, že oči nikdy neopastili Jacksonovi. Prozatím. Thomas se objevil za svou sestru a stel si pobrukoval. Sel primo que Jacksonovi avilezl mu na klin, jako by tu uzudelal tisikrat. Tapani rikala ze nas okranite, rekl Thomas. Rikala, stetik ni jako medvedi vizime. Vypadaji jako by byli mrtví, ale jen spí a čekají na daro. Jacksonovi se sevrelo hodlo, kojeste rekla, se laska numira, jen seka na spravni kas, aby se probudila. Thomas se na nej podíval temi dvěma starými očima. Jste ted v žuru, Payne Jackson? Nez Jackson stasil odpovědět, Caleb si odkaslal. Nerad rusim, al mambe problem. Blackwood se vrati a se vrati, privdes se bu viknes trimus. Vim, tak jaki japlan. Jackson se podíval na Sara, na deti, na rozbaj kavov salky, které byly stel rozhazené po podlez, budeme bojovat. Tři protikolika? Caleb zavtel hlavu, žem dobrý, ne tak dobrý. Tak si sezneme pomok. Od koho? Než blisi mesto, že 15 mil daleko a víc, ze polovina tamnič lidí, že ví Blackwoodov caps. Ne v Sični. Jackson vstal a posadil Thomase na bok, chlapek okamžite položil hlavu na Jacksonovo rameno a dal si pobrukoval. Jesu lid, který mi dluží laskavost, dobrý lid. Zavoláme Jim. To budovat, rekla Sara. Blackwood nam dal 3DNY. Tak to musíme jednat rychle. Jackson se podíval na Caleba. Může jet do města. Promluv si s reverendem Pearson, sudkyni Harrisonovu, jestli se vrátila z Heleny. S kýmkoliv, kdo te vyslechne. A kotaj, že zůstanu tady, nekdo je musí chránit. Caleb hodlůz pozoroval, pak prikival. Dobré, ale Jackson, nedalež zadnej lposti, zatímko budu prik. Luposti Jesu všechno, ko mi zbylilo starusi. Poté, ko Caleb odesl, vidom zavladlo nepříjemné ticho. Sara se zabývala uklidem rozbitých salků na kavu. Emma sedela u stolu a listovala vynajzaný z bisetla. Thomas usnul, ví. Jacksonov naručí, zatímko Melody a ve v spanku tize brukala. Jackson odnesl chlaps do loznic, kterou připravila Catherine, a opatře ho položil na postel. Dite se sotva ponulu, jen se stosilo na boka dal brukalo do kejz. Se Jackson vrátil do hlavní místnosti. Sara stala u okna a objímala se, že mi to líto, rekla, ani se to sila. Zavinila jem ti tu. Měli jsme pokračovat v cestě. Neměli jsme se zastavovat. Pak bys byl mrtvý někde ve sněhu v zavěži. Tu by bylo lepší, než te nechat zabit. Jackson se postavil vedle ní. Venku byl svět byli asistí.
Jako by burev sekno smetla a zakala znovu, pověz mi o svém oci, řekl tise. Sara mlsela tak dlouho, že Jackson si myslel, že neodpoví. Byl ková. Vecinu to byl dobrý člověk, tvárdy prakoval, miloval nás. Odmlsela se, ali mel slabosti. Hazard piti, kdy zemřela mama, taj slabosti se žosili. Jack se zapletl s Blackwoodem, před 2 lety selhala uroda. Potřebovali jsme peníze, abychom prezili zimu. Blackwood nám nabídl půjčku. Tata si myslel, že bude mohl splatit, že Smith špajl hockey, ale Blackwood nechtěl, aby byla splacena. Chtěl za ruku, tebe mi. Sara zatnula celist. Tata nejdřív odmítl řekl Blackwoodovi a jd kasetu. Ali roky se hromadili, virusky se žosovali, a pak jedné noci Blackwood přizel ke nám domů. Jackson čekal, byla jsem nahor s dětmi. Slyšela jsem Jack se hadaji. Slyšela jsem Blackwooda říkat, dež mi tu holku, nebo ti vezmu v sekno, tvou půdu, tvůj obchod, tvůj život. Tata řekl ne, řekl, že nikdy nepředa svou dceru jako dobytek. Její hlas se zlomil, slyšela jsem, Jack neko dopadlo na podlahu, neko teského, pak Blackwoodův hlas opravdu tyčí. Nehodí se stavaji, Roberte, zvláště muzum, který neplatí své dluhy. Thomas to viděl. Thomas měl spat, ale vyplizil se dolů do podkroví a všechno sledoval skrz podlahu. Sara si otřela oči, následujícího rána nasli tatinka obeseného ve stodole. Serif tu označil za sebevraždu, případu zavřen, ale tajději vedela své. Vedela, že jsem, že ho zabil Blackwood. Vedela, že jsem, že příště přijde pro nás. Tak, že jsme utekli. Obratila se ke Jacksonovi, a teď, že jsem to zlo přivedla asi ke tvým dveřím. Jackson natal ruku a obžal její tvár dlani. Než parve sebu trala, ale pak se ke jeho doteku přitulila. Jako by hladovela po neznosti, neprinesla čisi do tohoto domu nikjiného nezivot, řekl. Poprava za. 3 roky se tím neko jiného nezsmutek. Poprava mám důvod bojovat, důvod se starat. Jacku nek mi domluvit. Palšem ji prežil po likní kosti. Nevím, ko se tady deže. Nevím, prok Thomas zena Katherininu pisen nebo proxoni sní. Možná, že to boží prozřetelnost, možná, že to jen náhoda. Ale vím jedno, nenechám Blackwooda, aby te odvedl, ne ted nikdy, sotva mi z nás, vím dost. Sara mu hledela du tvara, ko víš? Vím, že Jesse stetekna, vím, že taj deti stavas vzdajki pred sebe, vím, že radeji zemres nezabis se vratila ke Blackwoodovi, odmlsel se, a vím, že kise na tebe podívám, si tím se zase nazivu. A tu mi dezi. Prok teta dezi, protosi vsični, kede miluji, umiraji. Pravda visela mezi nimi, sirova a krvava, Sara zvedla ruku a prikryla jeho. Ja nejsem ona, Jackson, nejsem Catherine. Ja vím, a nemůžu nahradit tu, ko jsi ztratil, tu po tobě nečti. Tako pomenešíš? Jackson ji přital bliz, az se ježíč sela dotkla. Zadám te, abys mi dovolilo tebe božovat. Zadám te, abys mi verila. Zadám te, abys zůstala. Na jak dlouho? Tak dlouho, jak mi bude štít. Sara se zatadžil dech, tuže nebezpečný slib, který das zene, kterou pronesle duže monstrum. Že jsem už 3 roky motiva, nebezpečí mi ted přijde do selefan. Zazmala se, J.G. Smith byl přirivenia krasny, pak ho polibila. Nebyl tenezný polibek, nebyl jemný. Byl zufalý, vystresený a hladový zaroven. Jackson G. přital ke sobě sitl, Jack se v jeho naručí treze, ochutnal slain selzi. Ani jeden z nich to nekomentoval. Kedy se od sebe odrli, Sara se trasla, nevím jak to mám delat, zaseptala, nevím jak nekoho pustit ke sobě, nevím jak důvěřovat. Ja taky ne, asi na to přijďme společně. Zvuk zí lozníš, že primel oba se otosit.
Emma stala vid verish si rosa otevrenima očima, že Thomas v poradku? Zeptala se Sara okamžitě a presla do rezimu pekovatelky, porad si bruka ve spanku. Ale slekno Sara, emin hlas byl tichi, opravdu tu tentokrat zůstaneme. Sara se podívala na Jacksona. Ten prikival, ano, zlatiko, myslím ze ano. Emina tvar se skrivila. Bezela ke Sara šovala tvar do sestrini sukne a vzlikala. Nebyli to slzy smutku, slzy, které prikazejí, kdy se příliš dlouho držíte a nakonec se cítíte dostatečně v bezpečí, abyste se mohli uvolnit. Sara se posadila na podlahu, přitala Emu na klín a hupala G, tudže v poradku zlato. Teď jsme v bezpečí. Jsme doma. Toto slovo se ozývalo v Jacksonovi hrudi jako kostelný zvon. Tato zlomena zena a tato traumatizované děti byly nyní doma. Jeho domov, jeho rodina. Bu pomaheš každému, kdo se je pokusí odvést. Další dvě dny ubyli v mze připrav. Caleb se vrátil z města s novinkami. Reverend Pierce shromažďoval podporu. Sudce Harrison se měl každým dnem vrátit z Heleny a obyvatle města byli rozděleni, někteří byli na Blackwoodov strain, jiní byli ochotní se mu postavit. Tu nestasí, řekl Caleb ponure. Blackwood má peníze vliv, má morálku a naději. Naděje pomohla lidem překonat horší věci, odpověděl Jackson. Opevnovali rank, jak než lépe uměli, přinesli munici bliz, umístili pusky ke oknům a naplánovali unikové cesty. Jackson nosil Sara správný střelit a ona se ukázala jako rychle zakín. Kde ses to nosila? Zeptal se, když trefila třemi vystřely do středu trs. Tata říkal každá žena by měla vědět, jak se bránit. Její úsměv byl smutný, myslím, že měl pravdu. Emma a Thomasu stali blízko domu, proto cítili napětí dospělíš, i když mu úplně nerozuměli. Thomas si stal brukal svou písniku a Jackson si uvědomil, že někdy bruka s ním, aniž by si tu uvědomoval. Třetího rána polosila Emma Jacksonovi otázku, kterého téma zlomila. Když tu zůstaneme navždy, můžu ti říkat tati? Jackson si klekl, aby byl na její rovni. Můžeš mi říkat Jack Shees, zlatiko, aj tati, hlavní tati. Emma ho obžala kolem krku a pevně ho stiskla. Jackson přes její rameno viděl Sara. Jack je sleduje se slzami v očich. Tu odpoledne Thomas vesel do Jacksonovi dilny, kad budzil narody. Pan Jackson, můžu se vás na neko zeptat. Čiste, synku, ta paní se zlutými vlasy. Ve snu mi řekla, že jste neko jiného. Jacksonovi ruce zastavili. Ko řekla? Řekla mysli si, že tu tvoje vina se zemřela, ale není. Thomas vylezl na prakovný stůl a hupal nohama. Řekla, že ty tu nevisíte. Jen, abys byl ze stasny. Jacksonovi se zamzilo vidění, Thomasi, nebyl že jsem tam, když mi nejvíc potřebovala. Ona to ví, ale řekla, že láska znamená něco dejit, aby lid, které milujeme, mohli dál zít. Klepek natal ruku a poladil Jacksonovu ruku svou malou ruku. Řekla, at ti vyradím, že ti odpustí a že bys měl odpustit. Sam sobe. Jackson flaps pevně obžal a ramana se mu trasla vzleky, které potlakoval 3 roky. Thomas mu jen poklepal na záda a brukal tu melodii, tu nemoznou krasnou písen, která spojovala motive s zivými. Když se Jackson konečně vyspamatoval, uviděl Sara stát ve dverích. Jack dlouho tam stojíš? Zeptal se dost dlouho. Přiblížila se. Jackson, ko řekl Thomas? Vím, slyšel že jsem ho. Veris tomu, že s ním Catherine opravdu mluví. Jackson se podíval na chlaps, na tajnovin oči a starou dusi. Joe myslím že ano. Tak možná. Řekla Sara pomalu, možná se to všechno deje z něčeho důvodu. Možná že se měli najít. Taj veris v osud. Ja verim v zázraky. A taj že si muž.
Nes Stasil Jackson odpovedet, wykryks węci, że wsekni zem razil, jeźdźci se blizi, jdzich hodne. Bezeli koknu, Caleb mel pravdu, nejmene tuset muzu na konic se rikle blizilozi vichodu, Blackwood se vlatila privedula sebu armadu, Jackson popadul pusku, Sarah vesmi deti do sklepa, zustante tam, at usli site kokoli, Jackson ne, udelitu, jeholas bildas ni strechem. Prosim, ne muzu te kranita zarurven es nimi bojovat. Sarah popadla deti, ale emase vitla, pribella ke Jacksonovia pevneho objala. Numerej tati, prosim numerej. Slovo tati zi jedzic usto temes lomilo, numru zlatiko, slibuju. Bail to slib, okerem sinebul gisti, zadaho dokazi dodred. Sarah nahanela deti do sklepa, alu deveri seotosila. Jackson, milutu te, melajem ti to rictus driv, ale ricam ti to ted, milutu te. Pax mizela azani se zavreli dever do sklepa. Jackson stalvis svem prasnum domes pusku vi ruse I vedomil si, ze prave naselvie si, o sem si mislel ze stratil. A ted musel bojovat jako o zivot, abc tu udrazel. Caleb se objevil po jeho boku es pripravanu brokovnici. No, tole budzadi mave. Tu je jedno slovo. Masne jaki genialny plan? Snas se numrit. Tuže vsekno, tuže tvůj plan? Jackson vlozil na bož do komory, mas neko lepsiho, ne snas se numrit. Tuže vsekno, jezdek zastavil tezne mimo dosa puski. Blackwood sedel vypredu, s tim samim kladnim usmevem na tvari, kaz vyprsel, mesere, zakrisel. Posli ventu holku a poslední sanchi toho spratka. Jackson vystupil na verandu, pusku vonderzel v ruku, tu nemuzu Blackwood, tak pak jste vysični mrtví, panové. Možná, eltaj budis povni na raid. Prav ted mam pusku namírenu na tvou hlavu. Myslis, že tvoji muži budu dal bojovat, as ti vystrelim mozek z hlavy. Blackwoodův usměv zavahal blafuges, zkus tu. Dlouho chvíli se nikdo nehýbal. Pak Blackwood zvedl ruku a dal svým muzům znamení, aby pokali. De la štěbu, mercede, tole nemůžeš vajrat. Nemusím vajrat. Stacy, kedis vydrazím dost dlouho na ko? Jakoby to bajla odpovd. Objevili se další jezdci, ale tentokrát přijezdili ze zapadu a ví selegela Soudkine Margaret Harrisonova vedlejný Reverend Pierce a za nimi 20 ozbrojených obyvatel města. Kotu Sakraje? Krysel Blackwood. Soudkine Harrisonova přijela bliza její hlas se nesl presele na dvory. Tole je zakon, Payne Blackwood. Skutekný zakon. Neta kupenia a zaplasena verze na keru jeste zvykli. To se vás netika, vás ti hodnosti. Vrazda se mi vítajka a jadžesem bajla svedkem vypovědí. Ze jeste zebil Roberta Beneta. Blackwood zbledl, tu želez. Opravdu? Soudkin vitala dokument. Mám místo přizezne prolasení od paní Dorothy Shenove. Slicela Jack jeste v noci, KDY zemrel, vyrozoval panu Benetovi, a mám vypov titilatého tlaps, který videl Jack jesteho udaril. Slovo ditete nik neznamena. Ma pokud je podporeno vypovedmi dalších svedku. Mám tek vypovedi trivasič bivalič dluzniku, který vsičný tvrdí, že jeste Jim vyrozoval smrti, ale as dosud se bali promluvit. Blackwoodovi muži se nyní nervozne vrteli a polizeli na sebe. Nemáte tu žádnou pravomok, zavrsel Blackwood. Že jsem federální soudce, mám pravomok v sude. Harrisonův hlas byl klidný. Teď můžete žít klidně a postavit se před soud, nebo se můžete bránit a dokázat každé obvinění proti vám. Že to na vás. Na chvíli si Jackson myslel, že Blackwood bude bojovat. Videl to viděho ošič kalkul vestek, zufalu potřebu vyrat. Pak Blackwoodova ruka sklouzla ke pistoli. Ne, vykřikl Jackson, el bailo příliš pozde.
Blackwood vitals bran a kalebova brokovni zavala, Blackwood violetal ze sedla, tiva de dopadl na zem, a nehibal se, jeho muzis tuli, rus daleko od zbrani, che si este nekto zatansit. Vikrikal Caleb a uz nabigel, nikto se nehibal, Sutse Harrison Prejel do Predu, Sesedl ZK1 as kontroloval Blackwoodovo Telo, Pochvili Vžledla, že nazivu Sotva, Zavolechte Nekoho Doktora. Obratila se ke Blackwoodovim muzum, Spajtek zi vazjezacen za spiknuti es silem spachat vrazdu, Odhotes bran, Pozlekli, Vichni, Bilo po Vesem, Jacksonovi podklesli nohi, Tuvade se posadil na shodi verandi, puska muklapala vedle nej. Caleb se posadil vedle nej. No, dopadlo to lepe, nes jesem sikal, zastrelel jesai ho, on vistrelel povni, videl jesai tu? Jo videl. Sedeli vitichosti a sledovali, Jack suci muzi shromas duji Blackwoodovu partu, paxeo teverli deve sklepa asara pribela es detmi vi patash, Vrtla se Jacksonovi do naruse avzlikala, Jezi nazivu, Jesem nazivu. Jackson ji pevne objal, vechoval vuni jejic vlasu asitil, Jakji shudse busi proti jeho hrudi, Sichni jesme nazivu. Thomas zatal Jacksona za rukav, tapani rekla, Buddhas vi poradku, rekla, tensli muznam uzne museu blizit, Jackson pratal claps du naruse, pakemu, Sedeli tamna verande, siteris lomini lide, katerise navzajem dajeli, zatimko zakon uklizel zabitkis leho, imperia victora Blackwooda, Saudken Harrisonova pristupila, jeji prisni viras semienes mirnil, panemesere, slekno benetova, potrebuji vipovedi od vaso bua od chlaps. Ano, madam, rekl Jackson. Me muza to pokat do zitraka, meli jesmed lui den, Saudkin se na nepodivala, na sera, ketera se Jacksona drazela, Jacko by se mol vi parit, na deti, kete se kenemu tiskli, na rodenu, kedru ni Jakims pusobem vitvorili. Zitra budvi poradku, rekla tise, dekte sinakas. Kadis slunts zapadalo nad ransom broken creek, Jackson sedel na verande se svu novu rodenu a sledoval, Jacques se svet zbavuidos latavoranzov, kobud Ted? Zeptala se Sarah, Ted. Jackson g polibil na temeno lavi, Ted budem zit, prostetak. Thomas akals novu brukat, ta melody, Catherinina melody, se vznasela ve vesernim vzduchu Jacko pozenani, a Jackson si neko uvedomil, ta pisenus nebela o smutku, bila o nadeji, o druhich sansich, o sartich, katera vi zimizamsnu, ale najare rozdavaji. Catherine mutu pisendala Jacko darek projejic diseru. A Ted, diki nejikemus azraku, kerimu nikti neporozumi, mu prinesla novo rodinu. Trisi zinse, keri zaklepali nad vere jeho stodoli azmenili vsekno. Dekuji ti, Catherine, za septelke nebi, dekuji ti, ze ji mija pozlala. Vitermu za septel spet, jemne avrele. A nekde vi tom prostoru mezivs bominku, a zázrakem by Jackson mol prisahat, za slicel axlas vizeni, zij Jackson, miluj jer, bud stasni. Prene to melvi umislu udelat, nasledu jichi rano bilo jemne atishe, Jacko by svet zadroval desh. Jackson se probudilas gistil, ze sara uznenina zidli, kede usnula, kedis lidala deti, nasel jivi cucini, Jack derzi vi ruku sale kavia zira do prasna. Mok jesem nespala, rekla analila si vlasni salek, nemohla jesem sekat, as a pride dalsi rana. Je povesem sera, Blackwood jeve vasbi, jeho muzi promluvili, sutse Harrison Rika ze pripadje jasni. Nikti neni opravdu povesem, podivala se nanej oči zastinene viserpanim, muzi Jacko Blackwood magi visidi pratele lidi, kedi jimdluzi laskavosti. Kyo kedi se nekdo bude štit pomstit? Jackson se posadil naproti njevzal jizarus. Pak se es tim viporadam, spolekni. Porado pakušes to slovo spolekni. Jacko by tu bilo jedno duši ze,
Sarase horse zlomene zasmala. Jackson, tai mi nesnas, ne dupravdi, nevis, ko jesem udalala, abik tai deti udrazela nazivu, lz, katere jesem rekla, lidi, katerim jesem ublizila, na, tom nezalezi, aleano zalezi, mluvis ovek nostia zenu, kedru jesai potkal pred, katermi dny, zenu, kera privadla vrahi ke tivim deverim, zenu, kera by zatai deti zemrela. Jackson G. Tize Perusil. Zenu kera jedosta tekna, abi radeji bezela do vanis, nes abi saves dala. Zenu kera sena mediva, jako bichstal zatu, abi me zakranila. Stiskel G. Rus. Tu jeve se, ko potrebuji vedet. Jesai blazon, jo asi jo, sarase zalali sel zuwai. Tiokadis ti nedokazu datu ko potrebushes, Kokadis jesem prilis lomena, pak budamas lomeni spolekni, Jackson vistal prital gk sobe, Sarah triroki jesem buail mrtv, tai jc midala schutz novuzit, Tomasenu vaseho, shovala tava viv jeho hrudi aramena seji shvela tichim vzlikanim, Jackson g drazel, hupal g, nichalji viplakat triroki uteku, strachu avisepani. Cadiz se connectne otahla, mela tava flecatu ale clidneji, nevim, jack to mam delat, zaseptala. Nevim, jack bite nesi manzelku, moje mamazemrela, cadiz mi bailo sesnact. Od te dobi vichovavam ti deti sama, gesteze jaus nevim, jack bite nesi manzel, nejak tu vimislime. Tuje zadosto ruku, jackson mercere. Markel e uvedomil si koprave nasnasil, ja, no chi richt, sarases asmala, tentokratu primne azesord sie, clid, nebudu te katomu nutit, aspon zatim ne, zeptesh semes novus amesic, azibudes vedet, du cheho jedes, tu jefer pomislel si Jackson, eilon uzi te vedel te vi momente kdy Thomas zaspival Catherininu pisniku, Vedel tu, Kadis mu emma rekla, tati. Vedel tu, Kdys ho sera polibila, Jako by bil jeji posledni nadeji, uz bil viv tom aspousi, zvuk malik nozicek na shodek olasil prichod tomase, za nims nasledovala emma, kerasimul oshi, abi se probudila. Dobre rano, tati, rekla emma a Jacksonovi se pokaz de sevrelo sard se, dobre ranos latico, Maslad, umiram lady, slekno Sara muzeme mit palasinki, Sara si rikle otrela ochi avinutila si usmev, tak tedi palasinki, zatimko Sara varila, Jackson sedels det mius tolu, Thomas mubez plani vilezel na klina stel si brukal tu melodi, Thomasi, rekel Jackson gem, muzusa te zeptat na neko oledne te pani kospiva, klapek vazne prikivel, poradse ti jevuche ve snech, nekdi eleusne tak kasto, Procne, Thomas na clonil hlavu a zamislel se, rika zeus tuneni potreba, rika zeus jezi vjuru, rika ze jeji preciotova, Jackson sitil, jackse musfira hadlo, rekla geste neko, rekla, abicti stelil neko dulesiteo. Thomasena nej podival tema dvema starimi osima. Rikala zeta pisen baila visdi ursena pro vaisnes jedno daite, slozila g pro spustu deti. Pro tvoje jeji moje emenia visekni kere priduponish, visekni kere priduponish zopakoval Jackson tise, usporaku se sarahina ruka zastavila navarekche. Rikala, ze laska nekonchi, kadiz lidezemru, pokrakoval Thomas. Gen roste, as obedmev sechni, terigi potrebuji. Jako deka, nakteruse stali prisivaji dalsi kuski, Emma se oprela o Jacksonovo rameno, tu semi libi, dekuzi laski. Menetaki, holchiko. Menetaki, posnidani nekto zaklepal nadvere. Jackson sinapjala salpos brani, ale bil to Gen Reverend Pierce S. Sudsum Harrisonem. Dobre rano pratle, rekel Reverend Apodol, Jim Ruku, du fam ze nerusim. Vubek ne, pojte dal, sudse presel rovnu ke vechi.
Pane mercere slekno Benetova potrebujitai vypovedi geste denis. Blackwood se probrala uz pozadu je pravnika. Či mit vseknos dokumentovane, ne se je holide pokusi prekrutit pravdu. Sara zbledla. Musim ho vidět? Ne, madam. Svou výpověď můžete podat tady, ale budu si muset promluvit s tím chlapcem. Soudce Harrisonův výraz mexil. Vím, že tu teske, ale že ho výpověď zasadní, že mu 4 roky protestovala Sara, nemůžete mu to udělat. Budu koněžem misi, ale slekno Benetova. Bez jeho výpovědi by Blackwood mohl odejít. Jackson vstal, budu s ním celou dobu. Soudce přikyvěl, tože přijateln, usadili se v hlavní místnosti. Reverend Pierce zůstal emu, zatímco soudce vyslychal Thomase. Chlapek sedel na Jacksonov klein, Malia state etmai, a vypravil svůj příběh jasným, pevným hlasem, který Jacksonovi zlomil SRDCE. BYL jsem v podkroví, řekl Thomas. Tatinek nevedel ze tam jsem, slyšel jsem, jak ten zlai mus křičí, říkal ze tatinek mu musí dat sleknu Sara, jinak mu vezme vsekno, tatinek řekl ne, řekl ze Sara není majetek. Ko se stalo pak? Zeptal se soudce Harrison Jem. Ten zlý mus tatu opravdu tvrdě uhodil, tata upadla dlouho se nezvedal. Thomasův lasešvel, bal žem se, štel žem pomokteli slekna Sara mi rekla, abych nikdy nechodil dolů, když ma tata neko napračis muzi, tak že jsem zůstal šovaný. Viděl si, ko se stalo, když tvůj otek upadl? Thomas přikyvl. Zlý mus se sklonil, a neko mu tiz rekl. Neslyšel jsem tu, ale slyšel jsem, jak říká, nehodí se stavádí muzum, který neplatí. Pak odesel. A tvůj otek? Po chvíli vstal, ale plakal. Tata nikdy neplakal. Thomas se podíval na Sara. Melaja jsem ti to richt, melaja jsem neko richt. Sara ho vytala z Jacksonova klína do naruse. Ne, zlato, ne není to tvoje vina. Nixi toho není tvoje vina. Ale kdybyč to rekla, Blackwood by zabili tebe. Rekla Sara ostra, udělal jesai správně, ze ší milsel. Okranil jesi se, to by tataš tel. Soudkain Harrisonova si odkaslala. Thomasi, jeste jedna otázka. Vzpomínaš si na neko neobvyklého z nasledujícího rana, když nazli tvého otce ve stodol. Thomas dlouho milsel, pak řekl, to lano bylo špatně. Všichni stitli. Ko tím majzli synku, zeptal se Jackson, tata mi nosil vzat uzly na kon a opravovat věci, uzel na lane ve stodol label takový, Jakey znal tata. Byl Ginny, nádherný. Soudkin, a reverend si vymenili poledy. Poznal bys ho, kaj bys ho viděl znovu? Zeptala se Soudkin. Ano, madam. Soudkin Harrisonova vstala. Reverende potřebuji, abyste jel do Pine Creek. Čistete, Jake uzli Blackwood poziva na switch konich na svém vybavení na vesem. Pokud ten uza najdeme, můžeme dokazat, že tam byl. Reverend dodal, od jedu do hodiny. Poté ko odezli Sara dlouho drzela Thomasviv naruči a hupala ho, Jacko by byl zes miminko. Bal jesai tak statekni zaseptala, tak statekni klapeku. Pomola jesem wilovi tomus lemu muzi, abius navzdi odesel, ano zlato, myslim ze ano. Ale jegiosi se setkali s Jacksonovi mi nad Thomasovu hlavu on vi niš uvidel pochybnosti. Strach ze Blackwoodovi penaze vliv naždu šestu ven. Hruza ze nikdy nebud opravduvi bezpečí. Jackson save tu chvíli rozhodl. Vestal seldulozny zavratil se s malou drevenu krabiku. Uvnitř byl prsten, jednoduchý zlatý prsten s malým safírem. Tole patrilo mi babiče, řekl a poklekl před Sara. Pak mi matky, pak Catherine a Ted. Nadekl se, Ted se ptám, jestli můž být tvůj. Sara na než zirala s otevřenými ústy. Jackson říkal Jesse ze se zepta za mesik. Rozmyslel jsem si tu. Sara Benetova vezme si mi. Nechaz mi být otcem tekto deti.
Wybuduję si se mnu zivot na tomto rancia zestane prisledowani zapadu slunca hadkacz tu kedio dostan posledni kusek kolas. Jackson vim ze tu rychlej, vim ze sotwa znam, al tek vim ze te miluji tito deti. A zivot jiprilis kratki natu, abit czekala na ten perfektny okamzik. Zvedl prsten, takko rikas? Das sansis kraczovalemu rancerowi, kerim nuvies duci? Sera se roses malaskurs salzi. Jesi sileni. Tuje ano? Je tu ano. Podivala se nadeti na emin nadejni oblisheja Tomasovo vazne prikivnuti, je tu ano, boze pomozmi, je tu ano. Jackson G nasadil prsten na past, sedel perfektni, Jacko by tam mel bitod jaksiva, Emma vikrikla avrlasina ne. Znamena tu ze ted jesme opravdova rodina, vzdajki jesme bili opravdova rodina, zlatiko. Rekl Jackson a objal G. Ted to gen oficialne potvrzuhemi. Thomas zakal znovu brukats vu pisniku, ali tentokrat G. Jackson slisel jinak. Ne jako smutek, ali jako radost, ne jako konek, ali jako zakatek. Nasle dujici tiden ubel vi melze priprav. Zaprava o zasnubeni se rosiri la pomeste alide, kede Jackson sotvas nal, se objevili est darkia pranimi. Martha Stone placala stestima okamzit zakala planovat svatpu, mali obrad, travala nasvem sara, gen blici prate, zlato, polovina okrezu to shtio slavit, rekla Martha, zvlast potom, sim geste siv sichni prosli, lid milugi stasne kons. Sera se podivala na Jacksona, premozena emosemi. Nevim Jack tu udelat, nikti jesem nemela skutek nu svatbu. Mama papa sligen na radnici. Taktovima slime spolekne rekl Jackson, kokoli budeshtit tu udelam. Proc, ukazalo se ze tu ko sera hetela, bailo jednoduch. Obrad naransi, kateri bud vest Reverend Pierce, gen rodina, obliski pratel. Martha Mola upek dort. Emma Mola natrat divoke kvetini. Thomas Mol statpo Jacksonov boku jako jeho svedek, jemuk tiri roki protestival Caleb kedizmu to Jackson rekl, jamam baitavuj svedek, znam te uzo dobi kdy jc jeste numel chodit, a taitam budis teki. El Thomas musi vedet zejaduleziti. Musi sitit, zejasukasti toho veseho. Caleb remkal, el sulasil, vesvem stari jessis mekshil, Jackson Mesere, Joe to JSM. Tri DNY predsvat buza Reverend Pierce vratil zipine krikues novinkami, kdis prihelna rank, melzak mareni viras, nasel JSM dukas, rekl, kdis sesedel ZK1, Blackwood puziva, specifiki dru uzlu, kateri ho nausil jeho otek, kateri bile namonik, rika se mukatu vuzel, aljo preveni, velmi charakteristiki. A, pobidl ho Jackson, a presne odpovida uzlu, keteri zabil Roberta Beneta, Reverend Vital Nakurtki, mam to potvrzin odtri ruznik svedku, Blackwood of Stajnik, jeho hospodin a muz, keri kadisi prakavalna jeho ranci, Sara si zakrila usta ruku, takse to opravdu delal, opravdu zabil tatu, ano madam, a sutse Harrison Rika, zeas timto dukazem, a Tomasovim svedektvim pujde Blackwood, nad luhu dobudo vezeni mozna navzdi, Sara positila takovu ulevu, ze malem upadla, Jackson G zakitil a podrzel, je povesem, rekl tise, tentokrat opravdu, nemuzu tomu uverit, povsek tekle teku teku a skrivani, je sai volna, Jackson G objal tva, jesi vibezbesi, jesi doma, Sara hopolibila, tivadi zufale videkne, kadise otala, usmivala se, doma, jo de se milibi, svatebni den zakal jasne a teple, prvni skutekna znamka toho, zeseblizi jaro, zime baila stel pokritas nehem, ale vzduk vonel jinak, jemneji, pialina deje, Martha promenila hlavni misnos divokimi kvetinami, asfikami.
Caleb si stezyval zejetes bytekny, eil Jackson videl, Jaxio trelo si, kadisi mislel, zesinik do nediva. Emma Melanovi sati, ketere usila Martha, a Thomas Bial umati do sister, vlesi mel ulizan dozadu, Sarah Visla zi loznis viv jednaducic bilic satek, timave vlasi mela rozpustini kolem ramen, vipadala videsin, krasnea dokanale. Jackson nimol dichat, vipadas dobre, mersere, rekl Caleb dosne, zmelkni starusi, donut mi. Stali vi predni kasti misnosti obklopani vesemi, na kerik Jim Zalazello, Reverend Pierce Otevrel Bibli, Elines stasil promluvit, Thomas Zatal Jackson Azarukav, Tati Muzuneko Richt, Jackson Prickival S. Severinim Hordlem, Thomas Se Otosil K. Malimu Shomasdeni, Tadamases Lutimi Vlasi Kemne Visera Vi Nochizase Prisla, Reclami Abix Vesem Viridil, Ze Laskane Consismarti, Genom Uvon Nuche Misto Pronovulascu, a Recla Podival Sena Jacksona, Recla ze gestasna, ze gisina sel sleknu sera, ze givibrala specialne protebe. Vi misnosti nastalo ticho, nekolik lidi tedo tevrene placalo. Sara si klekla ke Tomasovi, vibrala mi, ano madam. Recla zidluho ledala nekoho, kedo bude dos te tekni, abi miloval tatinka, I kedi genekti mazuti. Jackson se prekva penis as mal, mazuti, to Recla, Thomas Pokrusil Ramani. I'll take Recla, Jinet lepsi tatana selim svete ted budo pravdu muj. Sarah Thomas a pevne objala, a silzigi stakalipo tvari, Reverend Pierce si odkaslal, jehok shlas bil kraplavi. No, maislim, ze lepsi uvoduz vimislet nedokazu, tak pojme tai deva odat, nez se vsichni rozbresime, obrad bil kratki a krasni, Jacksonovi se trasli rus, kadis nasazoval Sarah Presten na perst, Sarah se pri slibex lomil hlas. Emma placala stestim, Thomas tise brucal svopisen, kadis reverend konekni rekel, musete polibit nevestu, Jackson pratal Sarah K. sobe a polibil G. Jaco by meli seli svet pred sebu, protos meli, konekne meli, oslava po obradu baila lukna aradosna, Marthina torta baila dokanala, Caleb Vipravel Trapne Historki O Jacksonovi Z Detstvi, Emma Tansila S. Kazdim, Kedo CG Vibralza Partnera, Thomas Usnul V. Jacksonovi Narushi, Geste V. Polovinoslavi, Astale Si Pobrukoval, KD Zapadlo Slunca Lidse Zakali Roshazet, Jackson Stal na Verande, Se Svunovu Zenu V. Narutia Sledoval, Jacques Si Jajich Deti Hraji V. Pozlednik Papashik Slans, Napadlo te nekti, jestli no de me prilis reiklil. Zeptala se Sarah tise, kazdi den, ale neli tujes toho? Jackson se podival nani na zenu, kera se objevila visneho vanicia ukradla jehos mrizla sardzee, ani na veterinu. Aike dis mams fu minulost, dvedeti, katerinesh su tvoje. Minulost planu bolesti, Sarah, tai deti Jesu moje. Vi momente, kedi mi Emma recla tati, stali se maimi. Vi momente, kedi Thomas Zazpival Catherininu Pisniku, stali se maimi. Otosil gike sobe, a tai jesi baila moje od shvile, kedi jesi zaklepalan advermi stodolia pozadala opristresi. Tak to nefongu je, predne tak to fongu je, alespon pro nas. Sarah se usmala apostavila se na spiki abihopolibila. Koje se mudelala zesi te zazluzim? Tu seim koja zesi zazluzim tebe. Prezila jesi. Pokrakoval, ikds by bilos snatsi saves dat. Miloval ti deti natolik, ze riskoval vsekno. Maislis zetus vladnin? Maislis zetadi muzeme vibudovat neko skutekneho? Jackson se podival na svuj rank nadam, keribal prilis dluho praznia nini bil plinis smichu zivota alaski. Ano, rekel, maislim zetas vladnim. Te nochi, kedis deti usnuli, Jackson a Sarah sedeli u onevi prigemmem tichu. Sarah polozila hlavuna jeho rameno of zala hoza ruku, poves mio Catherine.
Reclatise. Jackson stunul. Proc, protose je sukasti tebe. Sukasti toho to domu. Sukasti toho, kozi tebeu de lalo muse, kereho milugi. Sera mustiskla ruku. Nesem nanizarliva, Jackson. Jesem ji veknazato, zete milovala, ze poslala Tomase, ebinas nasel, ze mi udelala mistovetvem sa DCI. Jackson dluho milsel. Pak zakal vipravito Tom, Jack says Catherine sesna milna cirkevni akshi, KD's Jim Bilo obema sedenact. O jejich duhem namluvach, protose jeji otek nasula sil. O Tom, Jack se konekni vzali spolekni vibudovali tentorank. O dvanak letek, KD wises nazili odite. O jeji radosti, KD's konekni ote hotnela. O DNI, KDY dostal zapravu, ze porodila predkasne, aeon BYL tri DNY price, protos honil ukradni dobitek. O Tom, Jack gel jacko, o zivot, abisa dostal domu, adorazil prilis posde. O Tom, Jack dozel lilino dokanale mail studne teliko apralsi, abisis ni mol vimenit misto. O trechletek venia smutku, apomalem umirani uvnita. Maislel jesem, zeje konek, rekel kraplavim hlesem. Maislel jesem, zejesem promarnil svu sansi nastesti. Zemi budal neko krasneho aja to promarnil tim, zejesem tam nebel, kadis na tom zalazelo, nik jesi nesmarnil, rekla sera ostra. Delol jesi svu prasi, zajistoval jesi svu rodinu, nemol jesai to vedet. To Rika Caleb, to Rika Reverend. Alvede to Tedi, poklepal si natlavu, a veritomu Tedi, pritiskul si pest ke rudi. To J sud ve rusne veshi, a ted tomu veris, Jackson se podival nani, natuto tivadu, krasnu, zlomenu zenu, ketera se stala jeho manzelku, zasinem tomu verit, protos kadibich nestratil Catherine, nebelbich Tedi, KD JZ Zakelpal, nebel bich ten tip muse, keri rozumi uteku pred bolesti, nepoznal bich ten polid vitovich oshich, protose jasem, hovidelvis fem zakidal triroki, taxesi maislis ze to vesekno suvisi. Catherinina esmarti muj utek, Thomasovi snai, maislim ze, Jackson jipratal bliske sobe, maislim ze nekti nas bozlomi, ebinas mold at doromadi silnesi, Jain lepsi. Maislim, zesi Catherine vzal domu, protose jeji pres tadibaila hotova, a maislim ze pozlal tebe, abis do consil, ko ona zakala. Ko zakala? Nauchila me milavat, baitut sem, budavat rodinu, polibilgina temeno hlavi, Catherine zasela seminka, tai jim pamahas rust, Sarah dluho milsela, to se mi libi, mislenka, zeobajen pokrakujeme vi nesem krasnem. O Tomje vlasne seli zivot. Pokrakovat vi Tom, ko zakali lied pred nami. Zlepsavat tu pokud to JDE. Predavat to lidem keri pridu po nas. Mislis ze budeme mit dalsideti. Po emia Tomasovi? Jacksonovi se rozbusilo sa DCE. Shestalsi? Mosna nekti pokud to Buddha. Podivala se na nej. Shatel baistu? Shtel bich kokoli, kote udela stasnu. To neni otpoved. Jackson o Tom premislel. O pravdu o Tom premislel. O domplem deti. O Tomasovia eme, teri magi surozens. O sera es jeho ditetem zariva krasni. Ano, rekeltis, ano, to bich tel. Sera se usmala apolibila ho. Dobre, protosi mislim. Ze Emma a Thomas by radi meli bratria sestri. Sedeliu one, dokud polena nedo horela na uliki, a planovali buduknost, keterusi Jackson pred tidnam nedo kazal predstavit. Mluvili o rosireni rants, mozna o porizeni ovsi, o štavbe skolive meste. Abi Emma mola ziskat radni vezdelani, o Tom, ze nauči Tomase bitron serem, pokud debud štit, o Tom, ze spolu ze starnu, budu sledavat, Jack jejish deti rostu, a vibuduji neko, ko pretrva I ponish. Bilo to popre za tri roki,
Sio Jackson premyslel o budoucnosti bez bolesti. Poprvé se odvazil dufat. Později, když lezel v posteli a Sara se k němu přitulila, Jackson tu zaslechl znovu. Thomas si v sousední místnosti brukal ve spánku. Tu melodii, která je v sekční spodila, ale tentokrát bylo neko jinak. Jackson zavřel oči a poslušel, opravdu poslušel. A pod Thomasovým brukením zaslechl gesty neko jiného. Zenský hlas, sladký a známý, který se připodil ke písni. Las Catherine, nesmutný, netruklící, ale radostný, oslavující. Dokuji zaseptal Jackson do týmaj. Dokuji zavsekno za to, že mi miluješ, že mi odpustíš, že mi je pozlala. Brukání na chvíli zasidilo, pak utíklo. A Jackson věděl na prostou jistotu, že Catherine se rozlusila. Ne jako konek, ale jako osvobození, které mu umožnilo znovu milovat bez výšitek a poznalo rodin, kterou budoval se Sara. Přital svou ženu blízké sobě, vešel vůni dědič v lasu, cítil, jak dědí sebe proti jeho. A poprvé za 3 roky Jackson Mercer usnul bez snu o minulosti, jen s nadějí na budoucnost. Jaro přišlo do montany jako splenený slib, Jackson se probudil za zvuku kapadící vody z okapu prvního skutečného tany. Po měsíci ledu byla Sara už v žuru a tise se pohybovala po kuchyni, aby nevzbudila děti. Chvíli pozoroval ze dveří stál ohromný tým, že skutečná, že to skutečné. Budeš tam stát celé ráno, nebo mi pomůžeš s snídani? Zeptala se, ani se otosila. Jack si vedela, že jsem tady, proto že delas každé ráno to same. Stojíš tam a díva se na mi, jako bys nemohl uvěřit, že jsem porad tedy. Jackson se presunul za ní, objalji kolem pasu a polibilji na KRK. Nemůžu si pomoct, porad mi to připadá jako sen, sní nedoladí ta krupavu slaninu, ale ona se k němu přitiskla, nečala se chvilku objímat, než zavolala povinnost. Jackson, musíme si promluvit o žádné vysadbe. Caleb říká, že Northfield potřebuje, Northfield může pokat. Ted mi zajímá obejmout svou ženu. Sara se otosila v jeho naručí, s květinu na tváři a jemným poledem. Že jsme manželé 2 týdny a taj už kvůli mne zanedbavas svůj rank. Nejlepší 2 týdny mého života. Stojí za to zanedbavat všechno kvůli sladké reknici. Ale stejně ho polibila, pomalu a slac, dokud že nerozdělili mail kroky na schodech. Objevila se Emma a mnul si oči, aby se probudila. Dobré ráno, tati. Dobré ráno, mami. Mami. Sara se vzdyky zalili slzy, KDYZ tu Emma rekla. Dobré ráno, zlatiko. Spala jsi dobré? Mela jsem hezky sen o mamince panu Benetovi. Usmívali se. Říkali, že žonami písni. Emma vylezla na zidli. Thomas jeste spí jako spalek. Jackson říkal, že ten kluk by prospal I stampido. Ali jako by ho nekdo zavolal. Thomas vezl dovnita s vlezi tročesimi na vysekní strany. Bez jedinho slova vylezl Jacksonovi na klin, stál jeste na půl spíči. Dobré ráno, klapeku. Thomas jen zamumlal opovd, stejnou melodii, ale ted gymnazii, neznezi, jako by se po dokoncení své pres uklidnovala. Snidali jako rodina a povídali si o denních povinnostech. Emma chtěla pomáhat Sara s výsadbou zárody. Thomas chtěl jako každý den nasledovat Jacksona a klást mu nekonečné otázky o více možném. Normální domiči krásné. Po snídani nekdo zaklepal na dveře. Jackson se napjal, stál jeste úplně neprekonal strach z příchodu spisovatelu, byl to jen Caleb's novinkami, že tu Soudkine Harrisonova, říká, že potřebuje mluvit s tebou a Sara. Ma papíry, které je třeba podepsat. Nasli soudkyni čekající na dvore, že prizný výraz między žádným sluncem. Pani Mercerova, rekla, a pokivla na Sara. Pane Mercere, mám zprávy o Blackwoodovi.
Sera nasla Jacksonovu ruku a pewne stiskla. Byl formán obvinen z vraždy, pokusu o únos a spiknutí za úsilím podvodu. Soudě naplánovan na příští měsíc v Helene a soudkyň se odmlčela. Zada o dohodu. Jakou dohodu? Zeptal se Jackson. Přizna se ke všem zločinům, všem viruskám, všem lidem, kterým ublížil za ta léta. Na oplátku se uniknout o prac, místo toho se do životní vězení. Sera vydala tichý zvuk. On budzit potom všem, ko udělal? Není to ideální, připustil soudce, ale jeho přiznání přinés spravedlnost tuktu rodan. Lidem, kteří se báli promluvit, dluhy, které mohou být odpuštěny, majetek, který může být vracen. Podívala se na Sera. Všetny pozemku vašeho otce, jeho obchodu, víceho, ko vám Blackwood ukradl. Nečí tu, řekla Sera okamžit. Nečí nik, komu patrilo. Nepatrilo mu tu, řekl soudce Harrison jemně. Patrilo tu vašemu otci, vaší rodin, a ted tu patří vám a dětem. Můžete tu prodat, darovat, spálit, že mi tu jedno, el pravím tu patří vám. Sera se straseně podívala na Jacksona. Ko mám dělat, ko kolíšet? Že to vás rozhodnutí. Dlouho myslela, tak to prodejte. Všechno. Peníz půjčíte na založení fondu pro džín rodiny, kterým Blackwood ublížil. Lidi, který kvůli němu přišli o všechno. Soudkyň Harrisonova se usmála, že vyborný napad paní Mercerova. Opravdu vyborný. Vajtala hromadu papíru, jste jednovek. Opatrovnik videti, z pravního hlediska jste dědič sestra nematka. A pan Mercer nemá vůbec žádné právní postavení. Ko tím šít richt? Jacksonov hlas z TVRDL, říkám z to musíme usinit oficiálním. Adoptními papíry se stanete vy očič zakona dědič právními rodiči. Soudkyň položila papíry na zabradlí verandy. J to gen formalita, ale chrání tu všechny. Zajistí tu, že se později neobjeví žádný vzdálený příbuzný a nebudu si narokovat práva. Sera vzala dokumenty třesoucíma se rukama. Díky tomu budu navždy opravdu nasi? Navždy je legálne. Stasi gen podepsat. Jackson nasil pero. Sera podepsala jako první, Její ruka se trasla tak siln, že podpis byl sotva citelný. Pak podepsal Jackson, že hoz ruka nebyla omok pevnější. Tak, řekla soudkyň Harrisonova, která byla svědkem obu podpisu. Hotovo. Emma, a Thomas Mercerovi jsou od dnesního dne oficiální manžele. Sera se rozplakala. Jackson ji přital ke sobě a citl, jako paliosi. Děkuji, vypravil ze sebe. Děkuji. Vasek ty hodnosti. Podekujte mi tím, že ty děti vychovat správně a budete pro rodinu, kterou si zaslouží. Soudkyň zvedla klobuk. Nyní mi omluvte, čeká mi dlouhá cesta zpět do Heleny. A vraždící ličva, kterého musím uvěznit na zbytek jeho mizerného života. Poté, ko odesla, Sara a Jackson se gen objímali a mezi sebou svirali adoptní papíry. Že jsou nasi, zaseptala Sara. Opravdu nasi? Zdaky byli nasi. Tole tu gen legalizuje. Nemůžu tomu uvěřit. Po všem, ko jsme prozili, po tom úteku, skrývání se a ztrátu, hlas se ji zlomil. Máme rodinu, skutečnou rodinu. Ano, máme. Odpoledne to řekli dětem. Emma plakala a objala Jehoba. Thomas gen přikyvl, jako by to věděl už dávno. Znamená to, že se teď jmenuju Thomas Mercer? Zeptal se. 6 odpověděl Jackson. Thomas o tom vážně přemýšlel. Líbilo se mi být Thomas Bennett. Tak se jmenoval tata. A líbí se mi být i Thomas Mercer. Tuže tvoše jméno. Podíval se na ne, můžu být obojí? Čiste se muže synku. Thomas Bennett Mercer. Jack se ti to líbí? Klapkova tvar se rozarila. Líbí se mi to. Že ví tom jméno obu myš tatinku. Jackson se musel otosit, aby skryl do žety. Sara mu položila ruku na záda a jemně žehladila. Že ví poradku?
Zaseptala, Jo Jen, Odkaslal si, Nikdi Jesem si nemislel, ze budu tata. Po, Lilin, Smati, Jesem si myslel, ze tasanši navzdi prajk. Zivočevi tomles merus vlastni, bere nam vetia vrašiževi podobe keru nesekame, tu jesai tai, tu jesem nečekal? Sara se postavila predneja vzala jeho tvar do dlani. Žem tu, ko jesi potreboval. Stejný jako ty jesi tu, ko jesem potrebovala ja. Stejný jako taito deti potrebovali nas oba. Polibila ho nezne, jesmi pro sebe navzajem druhu sansi. Te noci lezel Jackson v posteli, aziral na strop. Sara se kanemu pritulila ativar dei usnula. Jeho misel baila prilis pelna, nezabi mol odposivat. Stalo se prilis menoho veci, prilis menoho ses menilo, pred tremi mesici bilmot vimuz. Ted melzenu divedeti buduknost, katera se rozprostirala jasna aplenamosnosti. Mel baituv nimat jakos radu Catherine, mel baituv nimat jako jeji narazeni, ale tak tu nebailo, vnimal tu jako poktu ji. Jako by vzal lasku, keru hono sila, as naso bil ji. Jako dokazat, ze jeji zivot, I kdes bil kratki mel smisl, zmenil ho, udelal zi nej muze. Keri dokazal otevrit, de vers incum uprostred vanis anagits vu spasu. De kuji, zaseptal ke jakolisail, katera jesvedla doromadi. Osud, Catherine duk, nevedel. Na tomnes alezelo, de kuji, ze jisimi dalsi sansi. Nasle duji cine collectidnuse ustalilo do ritmu. Jackson nosil Thomase, Jack sisterato co-one, Jack sistit stage, Jack controlovat plot, Schlapekultal kazdi slovo, BYL dictivi a rikle seusil, Emma pomahala sera sv sadbuzaradi, obrasela zimmersluz Emma snila o zelenin, kera viroste vid lete, melapomatse zelin rus, rekla sera, doka zalavai pestavat kokoli. Caleb tu visekno sledoval suznanim, ikadisi stezoval ze Jacksons mexil, nikti je sem te nevidel tak usmivat se, rekl stari pridak jedno horana, kadizo pravovali strechus dodoli, jetus nepoko jujici, zviktni si nato starusi, tole je nove jas piva priprashi. Tuj stari jen trochtala vipadal nestasne, muj stari bil nestasni. A tevuj novija, Jackson se podival pres devur, ke de Sara vesela pradlo, Emma vedle nizvatlala a Thomas honil slepici, jeho rodina, jeho zivot, muj novi jaja stasni, rekl proste. Nemislel jesem, zed to jeste bud muzne, ail tadi jeseme. Caleb nach vilis stichel, pak by Catherine sula silla vis se Sara, es detmi, es tim, za jessis es stasni. Maislis, vim tu, Catherine te milovala nesim silnim, alide, keri miluji tak siln, shteji, abiti, kater opusteji, zili dal, milovali dal, nakazeli radost. Caleb zatlukul hrabix vetsi silu, nes bailo nutne, nek telabai, abis bil posbitek zivota uvnita murtvi, Turika Thomas. Rekla mu, to vesnu, to voje prvni zena baila chitra zena, to vuj sinja chitri kluk, Caleb se odmulsel, pripadami spravni nazivato tvim sinem. Jackson o Tom ani namusel premislet, pripadami to spravnesi nes kokolijinho. Tuna delis li poprave, Jaco rodina do Costella, Sara baila nervosni, bala se pomnuva otsuzovani, ale reverend Pierce jevrele privital a vecina verisicho nasledovala, vecina aline visni, pobohos luzbezena, Keteru Jackson matne poznal, Sara zastavila na shodesh kostela. Pekne richla svatba, rekla zena hlesem plenim felezne sladkosti, znatse sotva mesi kausi hrachete na rodinku. Sara se narovnala, misi nanik ne rajeme madam, budu jeme si zivot. Smanzelem ginzeni vivdom ginzeni a vikovavate deti, ketere ne suvase. Zena odverkla, nekto by mol rikt, zeje te nukta ke marti vim. Jackson udalal krok vipred, ail Sara zvedla ruku a zastavila ho, mat pravdu, rekla Sara tise,
Nexu to moje vlastni deti, el Jesu moje deki las, dajki memu rodhodnuti, dajki legalni adopsi pred dvema tidnia dajki tomuto domu, podivala se na nej, na domov, který spolu budovali. Tento dom byl prazne umiral. Teď zase plný života. Myslím, že to cti zenu, keta ho navla, viknes nechat ho chatrat. No, John nikdy, madam. Nemyslím si, že jste nekdy byla tak zufala, abyste se vydala do snehovbury se dvěma hladovými dětmi. Nikdy jste nebyla tak statečná, abyste zakala znovu potom, ko jste přišla o všechno. Nikdy jste neměla to štěstí, abyste dvakrát nasla lásku. Zarihin hlas byl stel hedvábný. Tak se možná byste si měla dobre rozmyslet, než budete sudit věci, kterým nerozumíte. Zena se rozkylila a odesla. Jackson na svou zenu hledel esuktu, to bylo prilis. Sara se kusla do RTU, neměla jsem to říkat, teď si lidé budu povídat, at si povídají, byla či uzasna. Jadžem byla hruba, taj si byla oprimna. Tuje rozdil. Jackson ji prital ke sobe, aniz by se staralo to ke do javidi. A mas pravdu, tenle dum umiral, taj si mu vratila život. Emma zatatla Sara za sukni. Mami, koj namina, nukta ke martivim. Snamina tu, ze nekteri laid neshapu, ze laska se nevi sepa. Rekla Sara jem. Ze jiv zidi dost pro vesekshni, keriji potrebuji. Emma o tom premislela, tapani vipada smutne. Można nema dost laski, zius deti pomislel si Jackson. Można mas pravdu zlatiko, można nema. Sli domu jako rodina. Thomas mezi nimi, Drzelje za Rus, Emma poskakovala pred nimi, Caleb selza nimi a reptol, Ziprizel o nedelnis drimnuti. Bilo to dokonale. Te noci ke diz deti usnuli, sedela Sara u kuchinskeho stolu tusku a papirema sala. Nasem prakujes? Zeptal se Jackson, na dopisa tete do idaha. Jackson positil chlad. Te ke kere jesi udashne mirila, ke diz prislabue. Ona jeskutekna. O tom jesem nelhala, lala jesem jeno tom zijidu hledat. Sara nezvedla oči od sani, nemluvili jesmi spolu roki. Od te dobi, ko zemrela mama, ale mela by vedet. Ko se stalo estatu, mela by vedet. Za jesem viv bezbeshi, za deti jesu viv bezbeshi, reknes giomne, o nas, o tobe editeka o tom krasnem zivote, keri si ted budujeme. Zvedla oči, a podivala se na nezne, Jako, by nekti zázraky přicházli v podobě zmrzliš ranceru se zlomením, sad sem. Jackson se posunul za ní a setl ji prez rameno. Dopis byl jednoduchý a upřímný a vysvětloval vse, ko se stalo. Utek, strach, vanis, zaklepání na dvě stodoli, svatba, adops, láska. Která rozkvetla uprostřed zimy, bud si myslet, ze J.C. Blazen, řekl Jackson. Vzala si smuze, kterého J.C. právě potkala. Možná, ale teď bud vědět, že jsem stasna. Poprovod smarty maminky jsem opravdu stasna. Sara se otosila na zidli a přitala Jacksona ke sobě, aby ho polibila, tu stojí za tu, aby si lid mysleli, že jsem Blazen. Ti J.C. Blazen. Blazen, protos J.C. sulasil, že si mi vezmes, Blazen do tebe. Tuže rozdíl. Sedeli spolu v příjemném tichu. Sara do konsila dopis, zatímco Jackson vyrazoval pro Tomase malého koníka. Venku praskolohen, Johnny zápky zpívali své, povní písni sezony. Jackson si pomyslel, takhle vypadá štěstí. Není hlasité ani dramatike, jen tiše, stejle skutečné. Zvuk plesícího dítěte narusil klid. Oba spěchali do dětského pokoje, kde nasli Tomase sedícího v posteli se slzami stekajícími po tváři, ko se deže zlato. Sara ho vzala do naruse. Spatný sen, ta pani se vratila. Thomas vzlikal, ale byla Gina. Lucila se. Jacksonovi se sevrelo srdci, Catherine,
Thomas prikival na Sarahin rameni, rekla, ze ted musi odejit, ze us ji nikdi nuvidim, zeptol jesem se ji prokaona rekla, jeho las se zlomil, rekla, ze ji price geotova, ze ji us ne potre bujete. Ze ted mam skutek nu maminku, Sara ho poladila asama mela silzivi ochich, ach, zlatiko. Tu ne znamena ze te nemiluhe, znamena to ze mi veri ze se o tebe postaram. Ale janetshi abiodesla, bila to mohe kamaradka. Zbivala mi, kdis jesem sebala. Jackson si sedl na postela prital si jeobake sobe, Thomasi posluše mi. Pani Catherine nio chazi proto, ze by gina tobe nezalezelo. O chazi proto ze gina tobe zalezi. Proto ze vi ze jisi tedvi bezbeshi, ze ji ted stasni, ze mas ted domov. Ad bude mi shebet. Javim sinku, me taki chebi. Kazdiden. Alvisko? Jackson's vedel chlapsi bradu abi semu podival do osi. Zike dal vite pisnikche kerute nausila. Vi lase, keru nam pomola na jitvi teto rodin, keru dala dohromadi. Ona opravdu neodesla, ona gen hledel spravna slova, ona se gen stala sukastiv seho dobreho vi nasich zivutek. Thomas o Tom premislil aslzi mupomalu ustavali, jako kdiz tata benet odesel, ali porad hositim, kdyz shemste tekni. Presni tak, a porad muzu brukat tu pisen, kdikoli bude shtit, ta pisen jeted tvoje, jetoderekodni pro tebe, pro nazv sekshni. Thomas pomalu prikival prijal tu, dobre, ali tati, ano sinku, zustanete, dokud znovu nosnu, oba diva? Sarah Jackson si vimenili poled. Samozrejme se zustaneme, rekla Sarah, nikam neždeme. Leli si po bustranach Thomase, klapek mezi nimi. Emma se ponula v druhé posteli, zamumlala neko a pak se zase ponorila do spanku. Thomas akal neď poavatise, jemnea smutne brukat, al postupne se melodiz menila, stala se leči, veselesi. Jako by zaroven de kovala Lucille se. Jackson se natal pres klapse, nazil sarahinu ruku a propletal jejich persti. Tole baila ted jejich rodina, postavena na straight, uzdravenia nemoznik na hodach, postavena na pisni, ketera spojovala zive MRTV, postavena na lase, ketera odmitala zemri fi najshladneshi zime, akadis Tomasovo brukani nakonek preshazelo vivtishe dichani, Sarah geste jednu stiskla Jacksonovu ruku, neziona usnula. Jackson positil, Jackse neko usadilo hluboko vi jeho dusi. Mir, tendromiru, keteri prichazis vedomim, ze geste presne tam, kedi mate bite, es presne temilidmi, es nimismate bite, a delayed presne tu, ko mate delat. Zavrelo si a naslushal. Opravdu naslushal. Zadne tlesi duchu, zadne prizrakne pisne, zadne spravi zi onoho sveta. Jendek jehodeti, teplo jehozeni, zvuk jani hodeste, keteri venku zasina padat, zivot pritomnost buduknost tu stasilo. Vaisnes stasilo, bailo tu vi sekno. Jackson Mercer usnul vi pokoji sfik deti, Drzel rukus vezeni pres spicio sina a nesnil o minulosti, ale o zitku, keteri spolekne vi buduji. Kedis nastalo rano, Thomas se probudil drivnes ostatni. Opatrani vestal zi postele, abi nevs budil rodise, keri tuzu stali selu nok. Selke oknua podival se narank na tajici sniha porvni naznaki zelin, ketera se prodirala zemi. Dekuji, zaseptalke nebi. Dekuji zapisen. Dekuji ze jishime sem prividel. Dekuji ze jimidal rodinu. Vita mu zaseptal odpovd, gemnu avrelu. Akali Thomas uz nikti nus laisi Catherine hlas, vedeles gistotu, jacu muse mit gendite. Ze hoslaisi ze se usmiva ze adjekegoli, je stasna, proto ze vi, ze lead, kerde milovala, Jesu tek stasni, zakal znovu brukat melodi, ale tentokrat nebela smutna, nebela ani melankolika, baila radostna,
Oslava laski, kera nikdy na zimri, kera sejen promeni, kera najde noves prusobi, Jack roskvetat v zamrzel zemi. Thomas si brukal, dokud nevichazelo sluns, katere malovalo montansku oblohu odstini zlata anadehe, a nekte viv tom prostoru mezi vispominku a zázrakem se zena se zlutimi vlasius mala, a konekne se uvonila, protoze vedela se jiji presio tova. Pisen bud zitdal, laska bud zitdal, atabailo viesi, nasim zalezelo. Kdis prislo leto, rankse promenal vineko, show Jackson sotva poznal. Sarahina zarada vitsk fetala zeleninu a bilinkami. Emma se oni dene starala amnuviles rostlinami, Jaco by to bili stari pratele, plot bil opraven. Stodola melanovi nater, a camcoli se Jackson podival, videl zivat tam, kdi pretim bila gen prasnota. Eileen advetsis mena nebela viditelna. Bil to zvuk smichu, cateri napolnoval misnosti, ketere baili prilistluho tish. Vune sarahina varani, keta se linula otevranimi okni. Polad na blate votiski botna podla hak, kede baili prilisiste, protos vi nish nikdonezil, sase sedivas. Rekla sera, kadis hopristila, Jack gis leduhe, Jack vesi pradlo. Nemuzusi pomokt, torikas pokazde, a pokazde to mislim vazne. Jackson se priblizil avzal gizi ruku mokre prosteradlo, pomuzuti, masvu vlasni prachi, rajibish to delal stebu, prakovali bok po boku, vi pohodov spolu prasi, kerusi za posledni mezisi budovali, sera mu podavala prosteradla onje vezel, nebailo treba slov, stasila pritomnost, zera mi prizel dopi oditeti, rekla sera poshvili, Jackson stunul, Joe kopize, shenas navstivit poznat tebe adeti, shese sama presvetsit, zeme tu nedzi protime vuli ne jakis lodesh dobitka. Sera se usmala, tu Jesu jeji slova ne moje. Kaidi priede, pristimezik, jesliti tu nevadi. Sera tole jetaki tu vuj domov. Ne potrebujes mojes voleni, abite navstivila rodina. Javim, ale sem se zeptat. Odmelsela se virukujela mokri povlak na polsta. Jackson, kokidis tu neshvali. Kokis si bud maislet, se jes mi tu uspechali, se delam chibu, delas chibu. Nei, boz nei. Tole je tu nejlepsi, komi kdy potkalo, taktu jejedin nasem zalezi. Jackson jivzal tuvado dlani, at prijede, at vidi, Jack jesi stasna, Jack jesu ti deti milavane, Jack jesme, tadi vi budovali nekoskutekneho. Sara sekanemu pritulila, kdi jesi se staltak mudrim? Jruba vi dobe, kdi zufala zena zaklipala, nadve mistodolia zakranila mi zivot, jaj shemtene zakranila, ale ano zakranila. Jackson G. polibin naselo, zakranugis mikazdi den. Thomas Vibel sposa rohudomu, od hlavi ke pate pokriti blatum, a emma ho honila a crisela, ze maspinave sati. Thomasi benet mesere. Sarahin schlassenesel pres dvor. Koje si provedel? Klapexe zastavil, oci siroke vinua sibalstvim. Nasil jem luzia rozhodl ses ni splainaut. Zrej made to baila opravdu dobra luze, mami. Jackson potlasil smich. Serenanej verla polid, kateri rikal, neopovazuj sehovi tom podporvat, a jestli mi zaneradis mujsistidum blatum budis spat vistodol. Opravdu muzu spat vistodol? Thomas a rosaril, Jacobi to bailo dobrodrustvi, ne vistodol spatne muzis. Eil seraseted snazila potlasitus mev, bezeumit, sati se daji viprat. Pote kodeti odbeli se sara obratila ke Jacksonovi. Maislis, ze jesemna ne prilis meka, maislim ze jesi presne tu, ko potrebuji. Prisni kedis je to nutne, a jinak laskavi, perfectni rovnovaha. Jesu rosmaslin, prilis mnoho stestipo prilis mnoho bolesti, bojim se, ze je to oslabi. Jackson ji prital ke sobe,
stesti lidi nios labuje, dava jim silu selit semukoli, koprijde. Ti deti prezili peklo, Sarah, zazluzi si kazdu radost, keru jim muzeme dat, te noci priveseri ema oznamila, zese she nosit lepesist. Umim trochusist, rekla aposonovala murkev potaliri, ale knihi slekni sera magivelka slova, kera neznam, ścijev sekni prisist, budem sivisit kazdi den, slibila sera, hodinupo domachik prasish. Muze se usiti Thomas. Shem mokmali, protestival Thomas. Na ucheni neni nikti mokmali, rekl Jackson, tohe sestrama pravdu. Vsdelani jedulazite, zvlas tedi kadi, zastavisea premislel Jack to richt, kaditi shaitros muze zakronit zivot stedni jako sila. Papa Jackson ma pravdu, rekla Emma Vazne, mama Benetova vziki rikala, znalosti shu mok, nikto tije ne muze vizit, kediz jejednu mas. Sarase do ochi nanuli solzi. Stale plakala, kdikoli deti mluvili o svich rodishich. Jesu to slelzi stesti, rekla. Protos sije pamatuji, protos leska nesemrela gen proto, ze lid zemreli. Poveseri sedeli na verande a sledovali jaksapad sluns bavi oblohudo oransova a ruzova. Thomas si bez plani vilizl Jacksonovi na klin na sve obvikle misto. Emma se oprela o sarahino rameno. Poves namo Tom, Jack jesi bil meli tati, rekla Emma, nes jesi potkol maminku Catherine. Jackson se nosul mluvit o Catherine lepe. Uz tu tolik nebolelo. Sarah mu estim pomola. Deki ni se mol bespeknevis pominat. Anis by se topil vizar mutku. No, zakol, bel jesem asi veveku Tomase, kadiz me tata zakalusi jesdit nakoni, mel jesem staru klisnuj menem butter, protos bailas luta jako maslo ad vakratak meka, spadl, jisi, zeptose Tomasesi stokrat. Tuj dedechek mi vzdikis vedel, oprasil posadils patki nakon, rikal ze padja sukasti usheni. Julzitejev stat, protos en nikti nevzdavas? Emma promluvila gemnim hlesum, I kise stan nekos patneho, Jackson se podival na sera na zivot, keteri si vibudovali zi rozbitich kusku, ano, zlatiko. Presne proto. Proto ze jedin skutekni selhani genevstat. Pozdeji, kedis deti usnuli, sedeli sera a Jackson u one. Ona zasivala jednu zi Tomasovich kosil, keteru si rozdrel prilazeni na strom. Jackson settled Tiden ster noveni, ketere Caleb prinesel zi mesta, pisu tu, ze Blackwood of process bud pristi Tiden, rekl Jackson. Serahini russe zastavili na latse, pudmetam? Cheese? Dluho melsela, cast mi she videt hosam rizemi, michistotu, zenamos nemuse oblizet, alle druha cast, odlozila opravu, druha cast chezapomenut, ze vubek existoval. Opel nese pre to prenest, nemusimejit, sutse Harrison nam da vedet, azibud povesem, ai rodeni kerimublizil, laid keribudus fedshit, nemeli bichum je podporit, Jackson odlozil novinia posadil se vedle ni. Sarah, tem lidem nikned luzis, prezilla jesai, okranila jesi sve surozants, verbudovala sis novi zivot tu stasi, opravdu, pokud nebudus fedshit, pokud se mu ne postavim, paxi volis mir misto pomsti, na tom neni nikhanebneho. Sarah oprelah lavu o jeho rameno, nesna sim ze nad mustel ma takovu mok, ze I ted, kadiz jezavrenia bezmokni, me pripomisleni na nej rostres. To prejde, dej tomukas. Jack dluhoti travalo, nes jesi prestol sitit Catherininu pritomnost vesude colum sebe. Jackson otom premislel. Opravdu premislel. Uprimna, nebelo tu o case. Bailo tu o tobe, o tecto de tec, o vipelni prasnich misnovu lasku misto pokusu zapomenut nastaru lasku. Zvedel jeji ruku a polibiljid lan. Catherine budev zidi sukasti mi, aiz me nepronasle duje. Zije vi tek dobrik vzpominkak. Vi tek,
Ker me rozes mechi, misto aby mi způsobovali bolest. Myslím se k tomu dostanu s mým očem, se vším, ko Blackwood udělal. Vím ze aňo, protos jsi nejsilnější člověk, jako jsem kdy potkal. Sarah se zasmala, zlomeně a krásně. Necítím se silna. Cítím se unavená a vystrašená a jako byč nostalgicala, as přijde další rana. Takhle vypadá síla Sarah. Být vystrašená a unavená a presto to delat. Każde rano wystawata volit radost, a kiedyś smutek snaci, milowatito deti, a kiedyś boli wspominka na to, koż je stratila. Oto sil dziedzic twarkie sobie, dzieci bożownice, na to nigdy nie zapomnę. Nasledujícího rana přišli nečekaní návštěvníci. Po příjezdové cestě přihelvu ze zenu, kterou Jackson nikdy předtím neviděl, a 3 malými dětmi. Sarah vyšla z domu. Utírala si růsto zastry a zarazila se. Teto Margaret. Zena slezla z vozu a pohybovala se z opatrnou presnosti někoho, kdo cestoval dlouho namahav. Bylo asi 50. Mela Osilov sede vlasy a stejnou tvrdolavu bradu jako Sarah. Prekvapení. Rekla kraplavým hlasem plným emocí. Dostala jsem tvůj dopis a rozhodla se, že mezi čekání je příliš dlouhá doba. Musela jsem se sama přesvědčit, že může holčika je opravdu v bezpečí. Sarah ke ní přibyla, vrtla se tete do naruse a rozplakala se jako dajte. Jackson zůstal stato podal, aby Jim dal prostor. Thomas a Emma vysak vyšli ven, aby zjistili, ke diojo ty cizinci. Koto J? Zaseptala Emma, dvojje teta, sestra tvé maminky, máme další rodinu. Thomas vykulil oči, vypadá to tak, synku, vypadá to tak. Nakonec se Sarah odtahla a otrela si oči. Teto Margaret, toleže Jackson, muž manzel, a toležu děti, Emma a Thomas. Margaret si Jacksona prohlédla bystrýma očima, kterým nik neuniklo. Tak se taj jezi ten muž, který si vzal mu nete po 3 týdnech znamosti. Ano, madame. A zakazis ni dobre s dětmi, snazím se, madame, radeji se snazvykne jen snazit. Ali v tom nebylo zadne skutečný napětí. Margaret se obratila ke dětem, a toležu vnukata mé sestry, bože, vypadas úplně jako Mary v toml věku. Emma vykrosila výpred. Statek na navzdory své nečistot. Znal jste nasi maminku Mary? Znal jsem G. Pomahal jsem G vyčovavat. Margaretin hlas jemnal. Byla to moje nejoblíbenější sestra, a byla by navas obě tak pisna, tak mok pisna. Děti z vozu už slezli dolů, dvě klapší a jedna dívka ve věku od 8 do 12 let, tu jsou moje děti, řekla Margaret, vodí bratranci a sestra niece, James, Robert a mala Mary, požmenovaná po mé sestra, Emin obličeš se rozaril, máme bratrance sestra niece, spostu, a teti a strajs a rodinu po celém Idahu. Margaret se podívala na Sarah, uzneči sama, holčiko, nikdy jsi nebyla. Jenže jsem nevedela, Jack spatne tu bylo, dokud nepřizel tvůj dopis. Že mi líto, že jsem ti nenapsala dřív. Utíkala jsem, abych si zachránila život. Já vím, a že mi líto, že jsem tam nebyla, abych ti pomohla. Margaret zatala se listy, ale teď jsem tedy. A jestli se ten bastard Blackwood nejak dostanzí vezení, bud muset nejdřív prožit přes mi. Jackson CG okamžit oblibil. Stravili den tím, že Margaret ukazali rank, představili ji Kalibovi a Marte a vyproveli ji příběh o tom, jak se poznali. Margaret všechno poslušala, kladla prém otázky a sledovala Jacksona svýma bystrýma očima. Ten vísa, KDYZ byli děti unavené z hrany si se svými novými bratranci, a sestranicemi a uzlezli v posteli. Margaret Jacksona zastavila na verande, pojďte se mnou projít, řekla, to není prosba. Vy tičosti dosli ke plotu, nakonec Margaret promluvila, može nete vás miluje. Vidím to na tom, jak se na vás díva.
Jak se kolem vás pohybuje, jako byste byl středem dzikiego světa. Jadžitek miluji, madam, jsem si jista, že ano. Ale láska není vždycky dost. Milovala jsem svého manžela, ale on mi opustil se 3 dětmi, které jsem musela vychovávat sama, když ho zabila lahev. Jackson musel protože tusil, že toho vík potřebuje vědět, pokrakovala Margaret, jestli zůstaneš, jestli si budeš pamatovat, že jsi vybral tohle, vybral si G, vybral si ty děti a že přijde těžké období, a že pomín fez libanek. Zůstanu, řekl Jackson prost. At se stejn kokoli, zůstanu, protože G miluješ, protože to může zina, protože ty děti jsou může, protože jsem dal sliby, které hodlem dodržet. Podíval se Margaret do osi a tak proto, že G miluji víc, než že si myslel, že možné milovat někoho po smrti Catherine. Margaret ho druz pozorovala a pak přikývla. Dobré, to jsem potřebovala slyšet. Mám tedy tvůj souhlas, mas mucho patrný optimismus. Za rok se ozví a uvidíme, jak to bude se souhlasem. Ale když to řekla, usmala se, teď mi pověs o té písničce, kterou muž prasinovek porad bruka. Sara se o ní zmínila v dopise, ale vysvětlila tu. Jackson G. tedy vypravil o Catherine ukolebavse o tom, že G. Thomas znal, koz bylo nemožné, o snech a vzkazech a o zázraku toho visého. Margaret poslouchala, ani zbaj ho prerusovala. Když domluvil, dlouho myslela. Věříš tomu? Zeptala se nakonek. Že tyže poslala tvoje mrtva žena? Věřím, že nás neko svedlo dohromady. Jestli to byl Catherine nebo jen lupa náhoda, to nevím. Ale ano, věřím, že to tak mělo být. Může sestra Mary ví tako věši věřila? Věš znamení, vzkazy a boskou prozřetelnost. Margaretin etlas byl jemný. Říkávala, že láska je jediná věc, která je dost silná na to, aby překonala hranice mezi světy, že nikdy opravdu nezemře, jen změní podobu. Myslíte, že měla pravdu? Myslím, že moje sestra zemřela při porodu toho chlaps. On nejak porad the six, že ho milovala. Tuže pro mě dost velký zázrak. Oto síla se zpět ke domu. Pojď, vrátme se, než si Sara zakni myslet, že te vyslychám. A nevyslychala Jimmy? Samozřejmě že ano. Ale ona nemusí vědět, jak důkladně. Týden ubel příliš rychl. Margaret a její děti bydlí v nahradnič pokojič a dom byl plný hluku, smíču a čausu. Emma vykvetala, když měla další děti, se kterými si mohla hrát. Thomas se přilnul ke svému bratranci Jamesovi a si ho chlapce nasledoval v sude. Sarah rozkvetla pod tyčeným souhlasem a uvolnila se tak, jak to Jackson nikdy předtím neviděl. Takhle vypadá rodina, řekla jednoho večera, když po večeri sledovala děti, Jack si hrají, tu že jsem pro nás vždycky četla. Můžeme navštívit Idaho, navarčil Jackson. Vezmi děti, aby se seznámili s ostatními členy tvé rodiny. To bys udělal, opustil rang Sarah, pro tebe bych udělala kokoli, to juz prese viz. Polibila ho nezne a slats, vím tu miluji te zatu, ale teď mým domovem tole, teď jest tebu. Ad radegi přijedu oni za nami, když nastal kas, aby Margaret odjela, vysičný měli slzy v osič. Děti prosili své sestrinajse bratrans, aby zůstali. Margaret primila Sarah, aby G slibila, že bud sat kasteji, a naposledy si vzala Jacksona stranu. Jay dobrý člověk, Jackson mercere. Lepsi, než si može neter asi zasluzi. Ale neříkeš G, že jsem to řekla, tvoje tajemství je v bezpečí, postaríš se o ne, o všechny 3, a o všechny další, které přijdu. Vyznamně se podívala na Sara, neko mi říká, že tahle rodina bude rost. Protože chodě byl vidom příliš velký klid, Emma bájla celý den mazuta.
Thomas se nustali pital, kdy zeso vidi své bratranca sestranis, ale život se pomalu vratil do nov normality, a pak asi o 2 týdny později ho Sara jednoho rána vzbudila před svítaním. Jackson zaseptala a zatrasla mu ramenem. Jackson, vzbud se. Vyzkusila salpo zbrani, kterou měl posteli. Ko se deje? Deti Jesu v poradku. Jackson, její hlas se zlomil. Myslím, že jsem tehotná. Kas se zastavil. Jackson naniziral nešopný zpracovat ta slova. Myslíš, nebo víš, mám spozdenie už týden, že mi každý ráno spatne. A Martha řekla. Sarah se zalili slzy, že jsem tehotná, Jackson. Budeme mít dítě. Přital Jidu narusa drezil ji tak pevně, že zapiskala na protest. Dítě, naze dítě. Že jsi stasna? Vím, že jsme to neplánovali, že jsme o tom nemluvili. Stasný, Sarah, že jsem nemohl nadžit slova, kera by vystila jeho pusity, nikdy že jsem si nemyslel, že dostanu ještě jednu takovou sanci. Po lilin smrti že jsem si myslel, že konec. Zadny děti, zadna rodina, jen praznota. Obžal její tovar a políbil její švédiči se a ty, dalaž si mi všechno. Ví se, že jsem si myslel, že jsem navždy ztratil. Sarah se zazmala skrz slzy. Jeste to nevíme jiste, může to být omyl. Možná. Nemili se. Vidím to na tvé tvary, cítím to v kostech. Jackson položil ruku na její stál ploš bričo. Že tam dítě, nase dítě. Lezeli spolu v predraní teme a septem mluvili o budoucnosti, o tom, jak pojmenují dítě, jak to řeknu a Tomasovi, o připrav dětského pokoje, který byl 3 roky prázdný. Měli bychom pustit Lilian pokoj, zeptala se Sarah Vahav, nebo by to bylo příliš bolestiv. Jackson o tom přemyslel, o pokoji, do kterého konečně mohl vstoupit, a níž by se zrutil, o postil se a hupasim konia v sexnech, které tam zemrli. Ano, řekl se, měli bychom ho pustit. Ke tomu byl postaven, ke tomu ho Catherine navrhla. Stella by, aby se používal, ne aby byl učovavan jako svatin. Že si jistý? Jsem si jistý. Řekli to jdete snídan. Emma vykrikla a okamžit zakala planovat v sexní věci, které budete usit. Thomas jen vazně přikival. Ta pani říkala, že se to stejn řekl. V sičný stikli, čaka pani sinku? Zeptal se Jackson, a kedis tu už vedel. Ta pani se zlutí mi vlasy. Mém posledním snu před jejím odchodem řekla, že taj a maminka Sarah budete mít dítě. Řekla, že proto může odejít, proto se písen bude pokračovat. Thomas se usmál. Řekla, a ti viridím, že za tebe stasna. Sarah se rozplakala. Jackson ji přital ke sobě, oči mu holi, dekudži, zaseptal do vzduchu, Catherine pamače, jakýkoliv sil, která to všechno zosnovala, dekudži za všechno. Tehotenství probíhalo hladce. Sarah zarila s dravým a stestem. Emma se o ninustal starala. Thomas mluvil ke jejímu brisku, a vypravil diteti priby o ranci. A Jackson to všechno sledoval udivem, nešopný uverit, ze toležete jeho život. Leto preslo v podzim. Sklízen byla bohata. Caleb nosil Thomase hazet lasem. Emma se nosila sist celé vety, a Sarahino brisco rostlo o bylo plena deche. Jednoho vesera koncem rýzna G. Jackson na selvi Liliin pokoji. Stravila týdny jeho uklidem, vymalovala steny jemnu zelenu barvu a povesila nov zaklony. Postilka byla připravena. Hupači kun vylisteny do lesku, ko to delas. Zeptal se, když G. nazel statu okna, a přemyslet o Catherine, o Tom, Jack nikdy nemohla tento pokoj puzit, nikdy nemohla drazit své dítě. Sarah se k nemu otosila ruku na bríze. Jackson, ko když se neko pokazí, ko když nebudu mokt? Ne, přeselkný vzal G. za rus, nedeleš si starosti. Že si zdrava, dítě je silné.
Sekno budevi poradku, to ne muzes vedate, ne in muzu tomu verit, muzu dat prednost nadeji pred strachem, muzu verit ze jesme prosli onem, a visli zi nej sinesi. Pritalgi sobe esitil, jak jejic dite mezi nimi kopa, toto dite jida, Sarah, od Catherine, od Tivich rodiku, od Boha, amaises nim setkame, budeme homilovata spravne vichovavat. Slid mi neko, zaseptala Sarah, kokoli. Slid mi, ze pokud se mi neko stan, bude si pamatovat tenli posit tuli nadeji, ze nenecha smutek znovu zvitezit. Sarah, slid mi tu, Jackson. Odtal se apodival se do oči, nik se ti nestan. Eli kadaibi ano kadaibi se stalu tu nejosi slibuji ze nezapomenu jackzit, protos tai jesi mi tu nosila. Tai, Emma a Thomas jeste mi nosili, ze laska jesilnesi nes smutek, ze zivod jededal ze radostoji za riziko bolesti, polibila ho, hlubose, vasnive plen alaski. Akedi se jejic dite narodilo o 3 meses pozdeji, vi fladnum lednovem ranu, Sarah Crisella, nadavala. Asvirala Jacksonovu ruku taksine, ze mumalem zlomila kosti, onses novus amiloval, dos fe zeni, ketera prezila nemosne, abi privedla jejic dete bezpekne nasvet, dos fe deseri maila dokanale, kera Crisella roshosenim nadkladem, dus feho zivota, plenho, chaotikeho a nesman krasneho, pojmenovaliji hope, Catherine Mercer, protos baila jack nadeji projejic buduknost, taxiti projejic minulost, Emma a Thomas e brisili dovnita, abises es namili ses vul novus estru, esosima rose otevrenima udivem, cetak mala, zaseptala Emma, tjc teki baila takmeli, rekla Sarah, visapana ales arriva. Thomas se naklonil bliza vaznesi prolizodite, pak zakal brukat, tu melodie Catherininu melodie, pisen, kerajiv sechni spodila, amala hope prestala placata otosila lavicus merem kezvuku. Klidna avirovnana, libi, sejitu, rekl Thomas Potesen. Samos redme ze seji libi, rekl Jackson. Lasim kraplavim dojetim, jitu jeji pisen nas visech. Tenoschi, kadiz Sarah adite speli, Sadel Jackson v. Hupasim Kresler adrazel Hope v. Narucci. Emma a Thomas shulili na podlase pobliza odmitali opustits vu novus estriku. Bailo tu vsekno kos stratil. Vsekno osemsi mislel zejen navsdi straseno, rodina, laska nadehe, tu viese se mu vratilo diki zaklepani na dver stodoli aprostred snehov bure. Diki zufale zene e divemas lomanim ditem, diki pisni, ketera spojovala zive MRTV, diki lase, ketera odmitla zemriti vi netem nesi zime, Jackson se podival nasvud seru, na tentom mali zivot, keteri pomost vorit, na buduknost, ketera se pred nimi rosprostirala jasna a plena mosnosti, dekuji, zaseptan naposledi. Catherine, Jacakoli Sile, kera jasem privedla, lashe, kera prezilev sekno, apakse upelnevzdal minulosti, prijal pritomnost, zvolil buduknost, protoze o tom bila tapisen vzdiki, neo smutku, neo zitrete, eilo las, lasse, kera prekrakuje smarti, kera stavi mosti mezi zlomenimis ad disi, ketera bereto, koja rozbite, znovu tu davadohromadi. Laska, ketera klepe nadver stodoli visneho vanicia meni vsekno. Laska, ketera nas zakrani, akediz jesme sevzdali nadeshe na zakranu. Jackson Mercer bil uz 3 roki martivi. Alevi tu lednevu nosi, kdys drezel svu novorozenu deseru, zatimko jeho zenaspala, a jeho deti sneli poblis, byl zivesi nes kdy pretim, etas menilo vesekno,